vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sivi toka vei keda na 3 ena 4 na miniti, eda veivakabulataki tale ena dua tale na yakavi ni noda veiqaravi ena Radio Bula Duavata, se noda veitokani ena yakavi vinaka ni siga Lotulevu edaidai, na ika-26 ni siga ni vula vinaka o Okotova, yabaki vinaka saka tale ga ni noda Turaga, 2023. Au a veikidavaki raraba tiko yani vei kemuni na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa mai na noda vanua lomani o Viti, ena veivuvale vakaturaga taucoko sara. Au ni duavata saka tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Au kila ni sa siga Vakaraubuka, sa totolo sara tiko na gauna kei na toso ni veisiga yadudua. Ena veitavi duidui eso eda vakayacora tiko ena yakavi vinaka nikua. Au sa vakabula tu yani vei kemuni ena bula vinaka kei na marau mai na vanua levu o Amerika, ena studio ni Radio Bula Duavata e San Francisco, oya ena ra kei Amerika, ena yakavi vinaka ni siga Lotulevu vei keitou ena vanua levu oqo. Sega tale ga ni vakuwai kina na noda veivakabulataki ena mataka vinaka nikua. Au vakabula tale ga vei kemuni na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa ena vanua levu o Mereke. Kila ni lelevu sara era cakacaka tiko na gauna oqo. Cakacaka vaka-caregivers, e? Turaga, na marama, o ni sema tiko mai na veivuvale vakaturaga, o ni veiqaravi saka tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Sa vakasavui tale ga na vakabula vei kemuni, ni bula, ni mata vinaka saka mai ena vei-state taucoko sara, 50 vakacaca na state e Amerika. Vei kedatou e California, ni bula vinaka. Tekivu ga mai na city levu o Los Angeles, kauta mai na kena vei-county taucoko sara e California. Dou bula vinaka mai na koro turaga mai Sacramento, kei na veivanua taucoko sara ni qaravi tavi toka kina mai kea. Kauta sobu mai, dou bula vinaka mai Davis, mai Dixon, mai Fairfield, mai Vacaville, yaco mai Vallejo, kei na veivanua taucoko ena Sonoma County, Contra Costa. Ni bula vinaka na sema tale tiko ga na Bay Area levu oqo, kei na veivanua duidui eso ni qaravi tavi toka kina ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Sega tale ga ni vakuwai kina vei kemuni na veiwekani ni sema tale tu mai na vei-state tale eso. Keitou ga e cake oqo, mai na Washington State, mai Seattle. Ni bula vinaka na sema tale tiko mai Oregon. Au vakabula mada ga vei dua na noqu OB, Mr Elvin Autar, kei na nodratou kabani vinaka o vale, na Autar Builders, oya mai Oregon. Thanking you, Mr OB, for tuning in every afternoon. It's been a pleasure hosting you every afternoon on Radio Bula Duavata. Sega ni guilecavi tale ga kina vei kemuni na veiwekani o ni sema tiko mai na vei-state tale eso, o ni tu kina ena vuku ni cakacaka, na qito, vaka tale ga kina na ni cavuta na cakacaka ena mataivalu totoka ni Amerika, ena vei-base lelevu oqo e Amerika. Wili kina mai Hawaii, dou bula vinaka mai Hawaii ena yakavi vinaka nikua, ni bula mai Texas, vaka tale ga kina mai na East Coast taucoko sara, mai Florida, qai kauta cake tu yani Washington DC. Dou bula vinaka na matavuvale na Waqa Tabu, dou sema tiko mai kea ena yakavi vinaka nikua. Vaka tale ga kina mai New York, au na vakabula tale tiko ga yani vei ratou na liga ni veiqaravi totoka, United Nations. Au vakabula tiko yani vei na noda permanent representative, Mr Filipo Tarakinikini. Mo bula vinaka, vakatalega kina vei tavale Mrs Tarakinikini, totoka tiko na veibulagoci tiko vata kei Una na vica na siga sa oti ena Radio Bula Duavata, Amele Tarakinikini, vakatalega kina vei iratou na gone kei kemuni taucoko sara na noda o ni vakaitikotiko mai New York ena gauna oqo. Vakabula tale tiko ga yani vei noqu big sis qo, e yasayasa Agnes Ali, au kila ni veiqaravi tale tiko ga ena United Nations ena gauna oqo. Vakavinavinakataki tiko na bula veitokani o ni kena qaravi tavi ena city levu New York, kei na veibaro taucoko sara o ni vakaitikotiko kina ena yakavi vinaka nikua. Tiko na vuku ni vakasama yani, veivakabulataki, ni bula tale ga na noda o ni qaravi tavi tiko mai Pennsylvania. Au vakabula tiko yani vei dua noqu OB, Mr Eseroma Cakacaka. Kila ni toso vinaka tiko na veiqaravi ena ka vabau, sa raica tiko ni sa biu cake tiko na poster ni nomudou na lai sara qito vata ena vuku ni final ni Rugby World Cup, rau na square off tale kina rau na matatimi e rua, na matatimi Springboks kei na All Blacks. E otioti ni gauna rau final vata kina. Dua na final bula vakayacori oya mai Johannesburg ena 1995, da kila kece na italanoa ni qito oya. Qai qaqa kina na matatimi ni Springboks ena vuku ga ni dua na last gasp field goal mai vei Joel Stransky. Ratou mai druka kina na matatimi ni Sean Fitzpatrick, John Lomu, rau na Little, kei ratou taucoko na Osborns, ena siga oya. Ena dua na siga marautaki vakalevu, na gauna sa qai unify taki vata tiko mai kina na matanitu levu o South Africa. Ia, da na qai raica oya, ia ratou na veiwekani mai Pennsylvania, ena ka vaba mai kea, na AOB, Mr and Mrs Cakacaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara ni sema tiko mai kina. Turaga Yanu, o Jo, sa tu i Ono tiko, au kila ni qaravi tavi tale tiko ga kina vakacakacaka. E kemuni taucoko sara o ni dau tukuna o turaga naita, o ni tudai mana saka tiko mai kina ena gauna oqo, ena vei state taucoko sara, North Dakota, South Dakota, mai Texas, mai Pennsylvania, kei kemuni taucoko sara na noda o ni sa qaravi tavi tu ena vanua levu oqo Amerika, sa cavuti tiko yani na vakabula. Ena yakavi ni veiqaravi. Ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakabula tale ga vei kemuni na duavata tiko mai ena veivanua tale eso, na veimatanitu lelevu mai Europe, mai Igiladi, kei na kena veivanua era qali yani kina, mai ena veivanua mai Peritania. Vakanuinui vinaka ni toka tiko na veitokani vei kemuni na British Army, vakatalega kina vei kemuni na veiqaravi tu ena French Foreign Legion, kei kemuni taucoko sara o ni vakaitavi tu ena kalavu ni rakavi ena vei European Leagues lelevu, sa lesu tale tiko yani, lelevu sara mera lai tomana na nodra vakaukauwa yago, sa ra qito sara tiko ga ena gauna oqo. Vakavinavinakataki tiko ni rawa ni da mai sota ena bula vinaka kei na marau ena dua tale na yakavi ni noda veibulagoci ena Radio Bula Duavata. Vakabula tale ga vei kemuni sema tiko mai Australia, mai New Zealand, na veiyanuyanu taucoko na Pasifika, Northern Pacific, vakatalega kina na South Pacific, kei na veiyanuyanu taucoko sara ni qaravi tavi tiko kina, Toga mai Samoa, noda mai na Yatu Kuka, na veiqaravi na veiotela mai kea, sega ni na vakuai. Vakabula tale ga vei kemuni na veiqaravi tu mai na veimatanitu lelevu mai Esia, na veimata, o ni veiqaravi tiko na veimatanitu duidui, kemuni na vuli tiko na vei university lelevu, sa veikidavaki tu yani vei kemuni ena bula vinaka kei na marau. Ena Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka ni Siga Lotulevu edaidai. Kevaka au a calati kemuni beka, sa kerea sara tiko na veivosoti, ia, eda sega ni vakuai noda veivakabulataki ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Se bera ni da rogoca na irogo, vakabula mada ga vei Lucy Tanoa, ratou na mata gangs taucoko qo mai Santa Rosa. Bula vinaka vei kemudou taucoko sara na nona mata ilawalawa, dua na wekaqu mai Nadroga qo. Bula vinaka vei Pina Roko Sarau. Ni bula vinaka, ni yadra vinaka na wekaqu, vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Sema Ema Ratila mai Maro mai Sigatoka, e. Dou bula vinaka na sema tiko mai Maro, niu cavuti Maro qo, e kemuni sega ni kila, qo beka e dua na itikotiko na gaunisala mo gole vaka ina hotel levu na Intercon mai Natadola. Bula vinaka e Celiwati, ni bula vinaka naita. Noqu weka, vinaka saka vakalevu, vakatalega kina vei Miss Rosa Ratu, mo bula. Sega ni guilecavi talega kina Big Bro, Ilaitia Tamaibeka. Vakatalega kina vei Dilolo, Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua Dilolo. Kemuni na Ore. Vakatalega kina vei Ana Malumu, na Beqainuca Secondary School compound, nanumi na staff kece sara, ena nodra host-taka tiko na Beqainuca Forum na yakavi vinaka nikua, dou sa bula vinaka. Vakatalega kina na kena totoka vinaka tu na draki mai Kenya Heartland, vinaka vakalevu Mister Waqavatu, na sema tiko mai kina. Niu cavuta ya, au vakabula talega vei Mrs Vuki Rafa, vei Ono Small, vinaka na veitokani ena yakavi vinaka nikua. D, Lady D, na lady levu mai Moraga, L Uma. O, bula vinaka sister, vinaka na sema tiko mai Peritania ena yakavi vinaka nikua. Tavale Vini Sinaitakala Seru, malo bula. Vakatalega kina vua na marama taukei ni meleni levu qo e California, bula vinaka Koini Cokanasiga kei na nomuni matavuvale, na Cokanasiga taucoko sara mai Viti kei na veiyasai vuravura. LJ Vidiri. O, bula vinaka na Springbok supporter levu qo, no pattern. Vakavinavinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Tavale Jim Swinger, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Vakabula talega vei talatala vakaqase Alipate mai Toga, ena siti levu o San Francisco, mo bula vinaka. Malo bula talatala, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Sinati Tuitubou, malo bula Nate. Vakatalega kina vei Egi Naisa. Egi kei marama mai Lautoka, drau sa bula vinaka. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni sivi keda na 3 ena 14 na miniti, da sa rogoca mada noda irogo, da vakarorogo sara vakavinaka. Oti ga, da na qai tomana yani noda porokaramu na lai cava tiko na 7, ni sivi na 5 ena 10 na miniti, ni rau gauna vata vata kei Paula Qereti. Oya na vuku ni noda itovo kei noda vosa vakaviti, eda na veitalanoataka e dua na, e rua na veitalanoa daru a mai vakarubeta toka ena macawa sa oti. Ia gona mada qo, tou sa na rogoca mada na irogo ena Radio Bula Duavata San Francisco, ena nomuni itokani o Peceli Nanovo, vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa kei kemuni ragone. Sa i koya oqo na noda irogo ena bogi nikua. Vakalesui tale mai na matabose dau vola itukutuku ena noda vanua. Tukutuku rogorogo vinaka vei ira na dau tei dovu ena noda vanua. Sa tu vakarau na timi ni All Blacks ena fainala ni Rugby World Cup. E mai cereki tale nikua e dua na drau ni veva vou ki na matabose ni tukutuku ena noda vanua. Oqo na kena yaco nikua na mai vakadinadinataka na lewena na kena tavuci na matabose ni tukutuku ena noda vanua. Oqo e sa vakatokai me dua tale na veivakatorocaketaki levu ena noda vanua ni tukutuku raraba. Na itukutuku rogorogo vinaka vei ira na dau tei dovu ena noda vanua e sa mai vakadonuya na bose yaco e 8.2 na milioni na dola me taqa na kedra isau na tei dovu mai na gauna ni tei dovu ni 2022. Na kena mai vakadonui na 8.2 na milioni na dola oqo me taqa na 5 na dola dua na tani, ka sa na tubu cake kina ki na 6 na dola 12 na sede dua na tani. Ka vakatubura sara na isau taucoko ni musu dovu ena 2022 ena 91 na dola 38 na sede dua na tani. Na matabose ni veivoli e Viti e vakasalataki keda tiko na lewe ni vanua meda nanuma tiko na icori ni volivoli kei na veivoli. Sega ni vakasamataki rawa ni yaco ka dau basika ena gauna ni volivoli ni Diwali. E kaya na vunilewa ko Seema Shandil ni so na dauveivoli era dau vakayagataka na veika lasu, na veivakacalai ena kena kacivaki na ivoli kei na kena vakatuburi tu na isau ni yaya. E raica na matabose ni a ciqoma na matabose na tubu ni kudru ena gauna ni Diwali. E vakaraitaka na kena gadrevi na kena vakalevutaki na kilai kei na kena yadravi na tikina oqo. Era sa vakauqeti na dauvolivoli mera na tuvana vakavinaka na nodra volivoli ka muria e dua na ilavo vakarau mera levea kina na iotioti ni miniti ka dau yaco ena gauna ni volivoli. E dua na ka bibi e vakamatatataka tiko na matabose ni volivoli sa i koya na kena rawa ni voli na ivoli ni sa voleka ni cava na gauna me volitaki kina. Ena vica ga na ka ka ciqoma rawa ena yabaki sa oti, era volia na dauvolivoli na sucu sau lailai duadua ena makete. Ia era sega ni, era raica ni sega tu soti sara ni vinaka. E vaqaqacotaki tale ga na matabose na bibi ni kena maroroi na risiti ni volivoli me ivakadinadina ni noda volivoli ka na yaga na gauna ena gadrevi kina ki vei ira na dauvolivoli mera na vaqara na veisau. era na wavoki tiko na timi ni tabana ni dauveivoli ena noda vanua ena nodra vakaraica na volivoli ena veitauni lelevu kei na veikoro lelevu me vakadeitaki kina na kena vakamuri vakavinaka tiko na ivakarau ni bisinisi savasava. Na ituvatuva ni veivakatorocaketaki ena loma ni 12 na yabaki mai oqo ena vakavinakataka e 1000 na bula ni vuvale ka ra na vakaitikotiko ena veivanua eso ka sega ni vakamatanitu ka ra tiko ena noda vanua. E sa yalodei na Minisitiri ni Veivakavaletaki ni tuvatuva ni 12 na yabaki oqo ena laveta na bula ni lewe ni vanua ka vakarautaka ki vei ira na kena rawati vakavinaka na iyaya ni bula kei na veiqaravi. Na kila ni kena gadrevi vakatotolo na kena iwali na bolebole e sotava na veivakatarogi sega ni vakaiyalayala, e sa vakayacora na minisitiri e dua na iwalewale ni vakadidike kei na ituvatuva ka na vakaitavi vata kei ira na dau na vakaitikotiko raraba, o ira na kena dau kei ira na vakatutu me ra na bulia e dua na iwalewale e taucoko sara. Na ituvatuva ni yabaki 12 oqo e sa vakanamata ki na veivanua bibi me vaka na iyau tudei, na vale kei na bula vakailavo, me tauyavutaki e dua na veisiga e mataka me tudei me baleti ira na vakaitikotiko ena veivanua eso e sega ni vakamatanitutaki. Me yacova mai oqo, sa vakayacora tiko na minisitiri e dua na sasaga vakasakiti sara me vakavinakataki kina e tolu na itikotiko e sega ni vakamatanitu. Me yacova mai na gauna oqo, e sa vakayacora tiko na minisitiri na sasaga vakasakiti oqo. E 33 tale na itikotiko sega ni vakamatanitu era tiko na ivakatagedegede e taumada. Na minisitiri ni veivakavaletaki, na kena inaki me veisautaki na veivakavaletaki vaka oqo ki na tikotiko bulabula ka oka kina na iyaya ni cakacaka kei na ivakarau ni bula e vinaka cake sara. E vakaraitaka na minisita ni veivakavaletaki Maciu Nalumisa na nona taleitaka na ituvatuva ni veivakatorocaketaki ni yabaki 12, ka tukuna ni walewale taucoko oqo ena kauta mai e dua na veisau vinaka ena veitikotiko sega ni vakamatanitu, ka vakadeitaka ni ra sa na rawata kece na lewe ni vanua na veika e vakarautaki me baleta na tiko vinaka ena veisiga ni mataka. E laveta cake tiko mai na minisita ni marama, gone kei na bula raraba, Lynda Tabuya, na bibi ni nodra dau vakalolomataki tiko na marama kei na gone ena nona sa mai tavoca na International Day for Eradication of Poverty, ka marautaki mai na koronivuli ko Nailuva District School ena colo ni yasana ko Ra. E kaya na minisita ko Tabuya, e va mai na lima na gone kei na rua mai na tolu na marama era dau sotava tiko na ivakarau vakaloloma vaka oqo, na ivalavala kaukauwa ena nodra bula tiko ena noda vanua. Ka sa dua na ka na gadrevi meda na vakarorogo kina ena ivakatagedegede kece sara ni bula, vakabibi na matavuvale kei na koro. E kaya ko Minisita Tabuya ni wali ni leqa oqo e vakatau tale ga ena veika eda vakatavulica tiko ki vei ira na luveda. A bolei ira na lewe ni koro ena yasana o Ra kei Viti meda raica na vakabibi na nodra tovolea mera kakua wale ga ni vakawabokotaka na bula dravudravua, ka meda walia tale ga na veivakacacani kei na ivalavala kaukauwa vei ira na marama kei na gone. E tukuna tiko ko koya na ikau raraba ni soqoni maroroi na cakacaka dodonu kei na veitaqomaki raraba, biu na dokai ena vakatovotovo me baleti keda kece. Oqori na kau ni ulutaga ni vosa nei Lynda Tabuya. E kaya na ikau ni nona vakataucokotaka na yalayala ni matanitu me vakadeitaki kina ni sa noda na kai Viti yadua meda bulataka e dua na bula dokai ka galala mai na ivakarau ca ni dravudravua. Ni ko saqata na yavu ni vakavulewa, ko sa na biuta sara tiko ga na vanua ki na dua na vanua drakidrakita. E vakaraitaka na itukutuku oqo na lewe ni to ni veisaqa Jone Usamate ni gauna e vakatarogi tiko kina me baleta na nona rai ena vuku ni kena sega ni matata ena gauna oqo na veisau ni tutu ni minisita. E vakaraitaka na itukutuku oqo Usamate ena ivuku ni nona rai ena tikina oqo. E tukuna ko Usamate ni to ni veisaqa ena turavita ga na yavu ni vakavulewa. E sa laveta cake tale ga na to ni veisaqa na nona mai digitaki tu o turaga ni lawa Alipate Qetaki me sa turaga ni lawa, kei Jone Rabuku me sa director vakatawa ni Public Prosecution. E sa vakadeitaka na Prime Minister ni na sega ni na veisau na itutu vakavunilawa. Ia e kauwai tiko vakalevu na ito ni veisaqa ena vuku ni vakatulewa ni matanitu. Sa vakadonuya na Bose Yaco e dua na iwase vou ni veisau vakailavo me na vakayacora na matanitu cokovata, sa i koya na Growth Reset Package. E kaya na Prime Minister Sitiveni Rabuka ni oqo ena tara cake na cakacaka sa tekivu oti mai na veivakasalataki vakamatanitu mai na National Economic Summit, na komiti ni railesuvi ni veika vakailavo, na komiti ni yauqaqa vakailavo, kei na ilavo vakarau ni kena vakatorocaketaki. Mai sa i koya oqo na noda irogo ni qito. E sa tu vakarau na timi ni All Blacks me na vakamalumalumutaka na kaukauwa ni timi ni South Africa ena fainala levu ni Rugby World Cup ena mua ni macawa oqo. E tekivu na drakidrakita tiko vakalailai na dauveisosomitaki ni timi ni South Africa ena nodrau sota kei na timi ni Igiladi ena macawa sa oti, ka ratou vakatokai me Bomb Squad. Ia e qai vuki na matanicagi ena gauna sa yavala kina na Bomb Squad oqo ka mai druka kina na timi ni Igiladi ena kai 16 kei 15 ena semifinal. E vakacaucautaka tiko na flanker ni All Blacks ko Dalton Papali'i na veisosomitaki e tiko ki na South Africa, ka kuria ni na taura vakamalua na All Blacks na kaukauwa eratou na vakaraitaka na timi ni South Africa. E sa tubu na yalo ni via veiqedravu ki vei iratou na noda goneyalewa ena Vodafone Fijiana 15s ena vuku ni qito ena mua ni macawa oqo kei na timi ni Kazakhstan. E sa vakarautaka na dauniveivakatavulici liu ni timi ko Inoke Male na yaca me ra na sota kei na timi ka tiko ena ikava ni tutu ena sotasota oqo. E dua na veisau e mai vakayacora ko Inoke Male ena nona timi mai na timi ka cici ena iotioti ni qito vakatubu. Ena gadreva na timi nei Inoke Male me na vakadeitaki iratou tale ni oti na nodratou mai druka ena macawa sa oti vua na timi ni Spain ena kai 26 kei 19. Oqo e dua na qito e dodonu me na qaqa kina na Vodafone Fijiana 15s vua na timi ni Kazakhstan. Na timi ni Viti e dabe tiko ena ikatolu ni tutu ena ituvatuva ni poidi ni sotasota oqo. Ena gadrevi vua na timi ni Fijiana me na vakavinakataka na ivakarau ni nodratou qito ena loma ni rara. Erau na sota tiko na timi ni Vodafone Fijiana 15s kei na timi ni Kazakhstan ena siga Vakarauwai na ika-28 ni siga ni vula sara ga oqo o Okotova, ka na rawa ni o ni na sarava na qito oqori ena Fiji One. Ena duatani vakalailai na sotasota ni Sukuna Bowl ena yabaki oqo. Ena dua na sotasota levu ka vinaka, ka na veisau tale ga na vanua ena vakayacori kina. Na sotasota macawa dua oqo ena tekivutaki tiko ena ika-27 ni siga ni vula ko Noveba, ka na vakayacori tiko na e Suva na netball kei na volleyball. Na qito namaki ni Sukuna Bowl ena vakayacori tiko na Prince Charles Park mai Nadi, ka na kena ulutaga tiko na yabaki oqo na Family Unity for National Unity. E vakaraitaka na chairman ni komiti ka cicivaka tiko na sotasota ni Sukuna Bowl ko SSP Pauliasi Colamoto ni okati tale ga na sotasota ni yabaki oqo na touch rugby. E mai ka ni rarawa ni sega ni dua na timi ni yalewa me na qito rakavi ena yabaki oqo. E tukuna ko Colamoto ni na kena vakavoui tiko na HFC Bank Stadium e Suva e sa vakavuna na kena tosoi na qito oqo ki Nadi. E sa na qai tekivu volitaki tiko na macawa mai oqo na tikite ni sara qito, ka sa na soli tiko ena dua na vula, gauna vinaka ki vei kemuni na dauveitokoni me da volia na noda tikite, me vaka ni se vo tiko oqo e dua na vula me na qai vakayacori na qito oqo. Era na lako curuma na 25 na dauniveivakatavulici ka ra okati ena sotasota ni Fiji Bitters Sevens Series e dua na vuli ni World Rugby Coaching Level. Na vuli oqo e kena ivakatagedegede sara e cake e vei ira na dauniveivakatavulici ka ra na gadreva me ra na taura e dua na timi ni matanitu ena noda vuravura. E kaya ko Lesuabu ni dauniveivakatavulici ni qito ni vuravura e vuqa sara na dauqito makawa ki na matanitu. Ena gauna oqo era sa rawa ni wasea na nodra ivakarau ki vei ira na dauniveivakatavulici ni noda vanua, ka veivuke tale ga ena kena vakatorocaketaki na qito ena noda vanua. E vakavinavinakataka na dauniveivakatavulici ni timi lewe vitu ni ovisa Sale Tubuna na nona mai taura na vuli oqo, e tukuna ni na sega wale ga ni na vukea na timi ni ovisa, e sa na wasea tale ga na nona kila ki na veikalavo ni rakavi lalai eso ena noda vanua ka ra sega ni rawata me ra tiki ni porokaramu ni vuli oqo. E mai marautaka vakalevu na dauniveivakatavulici ni timi lewe vitu ni marama ena noda vanua, Saiasi Fuli, na iwiliwili ni dauniveivakatavulici era tiko ena vuli ni dauniveivakatavulici ni qito lewe vitu. E mai tiko na dauniveituberi ni Fuli ka tukuna na levu ni timi ni marama era vakaitavi ena gadrevi e levu tale ga na marama me ra na dauniveivakatavulici. E kuria ko Fuli ni na gadrevi me ra na gole na marama dauniveivakatavulici ka ra laki wasea na nodra kila ena veikalavo me rawa ni ra vueta cake na kena vakatorocaketaki na rakavi ena yabaki vakaqito ka tarava oqo. Erau na sota tiko ko Sikeli Bullet Senidoko kei Reynold Quinlan, na champion e liu mai na International Boxing Organization Super Middleweight Champion, ena main bout ni Toe to Toe Boxing Promotion. Erau sa sota oti ko Senidoko kei Joseph Kwadjo Savenaca Naliva, na champion e liu ni World Boxing Organization ka World Super Welterweight Champion, ko King Davidson, ka tukuna ni sega ni ka vou vua na veivacu vaka oqo, ka sa tu vakarau me na solia tale e dua na qito vinaka. E vakavinavinakataka ko Senidoko na Toe to Toe Promotion na kena soli tale vua e dua na gauna me qitora kina na qito oqo, ka me rau na sota kina kei na dua na champion e liu. Ena qaravi tiko na qito oqo ena ika18 ni siga ni vula ko Noveba ena Vodafone Arena e Suva. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Bailey Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau, vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Me vaka sara ga o ni raica toka oqo na kena irairai. Dua ga na ruku ni vunikau e dua vei ira na digitaki, o Reverend Aminio Baledrokadroka. Namaka mai na noda porokaramu vakamacawa na Toso ni Gauna ena veiqaravi nei Sitiveni Raturala. Siga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemuni Amerika. Siga Lotulevu ni sivi na 11 ena 10 na miniti vei kemuni mai Viti. Ena veitokoni ni Divine Group of Companies, Maoli Mart kei na San Bruno Kava Bar. Namaka ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ai, kemudou vaka dou tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tinika, na tini bulumakau, na bisikete, na rewa bata, Red Cow, upu! Da sa kusima sara ga na ika tu qo. Qai mai tu tale na kena urunivonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, Wailei. Tokona na noda bisinisi na gone iTaukei e Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Vakauasivi nomu yabe mai, au sinai au vakadrukai. Kebe ni gusumu e vaka na ivako, meu gavi iko i saulao. Keu mani lili, au kerea ga meu qai bau dali. Isa lei lela noqu lewa au lili. Au saini mate ga i na itasiri. Keu dau lewa ga na lako me kua. Ono na maile ga ni sivi na koro. Kedaru sa lako qai mai nomu itavi ga na saumi vodovodo. Ia, misi coko. Totoka vakaoti, totoka vakaoti. Kua ga ni ko veilali sara mai vakalevu. Dre tale vakalevu na yavaqu, a meu kina sobu. Kila ga nomu itavi ga na saumi vodovodo. se ni laki basuka. Basuka. E lewena tu a sisi mai se kovula. Au na taura deivaki noqu inaki makawa. Au nanuma tu noqu rosi talei mai Lakeba. Daru na sala vata ena veitimi me yaco ki na mate kau sa qai finisi. Ratu base volavola ki Lakeba. Volavola ki Lakeba. E kauta yani a yadi repeka. Na ivola oqori me kua ni duka. Kua ni duka. E curuma tu a vale mai se koula. Adi e cini laki basuka. Mai basuka. E lewena tu a iyaya koula. Au na taura deivaki noqu inaki makawa. Makawa. Au nanuma tu noqu rosi talei mai Lakeba. Lakeba. Daru na sala vata ena veitimi me yaco ki na mate kau sa qai finisi. Ratu bose vosa ni tatau. Vosa ni tatau. Adi moce lai mo qai nanumi au. Au na sega tale ni mutuki lau. Mutuki lau. Ni sa yali noqu se ni caucau. Au na sega tale ni mutuki lau. Mutuki lau. Era sa qai vuta vei au. Au na taura deivaki noqu inaki makawa. Makawa. Au nanuma tu noqu rosi talei mai Lakeba. Lakeba. Daru na sala vata ena veitimi me yaco ki na mate kau sa qai finisi. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Veisiga kece sara ni noqu bula. Radio Bula Duavata, sa vo toka vei keda e 14 na miniti me 4 saka na kaloko. Da rogoca tiko ya e dua na sere makawa sara vei keda. Vei naita Lela Serevakula, rau lagasere vata tiko vata kei turaga ya Nu Gilman Gucake Lasa i Suva. Sa vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au na kauti keda mada ga vakababa, da sa rogoca oti ena irogo mai noda vanua, vakatalega kina na qito. Dua na latest news ga vei keda ena gauna oqo. Sa tukuni tiko ni dua ga na gauna lekaleka oqo ratou sa na curu yani kina vakaturaga ena Gaza Strip, oya na mataivalu ni Isireli. Oqo na vuku tiko ga ni sa yaco mai oqo na ika20 ni siga nodrau veilecalecavi tiko na mataivalu ra sega ni qai se matai ni gauna me vakayacori tiko kina na ivalu oqo, e. Au a vakawilika tiko e dua na italatala talanoa tiko, sa da kila levu tale ga ni dua na gauna a vakaroti e dua na tui na gauna oya me gole me laki vakamatea taucoko na tamata wili kina na manumanu, e. Qai tukuni domona eso na ka, qai vakavoca, qai tukuni na kena revurevu ya ko se lako tiko ga me yacova tiko na gauna oqo, e. Era na veimecaki tiko ga. Ia, ni o ratou tukuna vavalagi, ni o flip-taka na coin. So eratou kauta cake tiko mai na Palestine, era sa sympathize tu vata kei ira na vanua lailai qo, se ira na veiwekani mai Palestine. Ka vica na vanua ga eratou sa laki toka kina o ira na veimatanitu lelevu vaka-Arape era kaya, se bera o Isireli, na vanua tu kina oqori o Isireli, a vanua tu vaka-Palestine. Ia na vanua era tukuna tu ni ra na valu tiko me yacova sara ni cava na vuravura oqo. Au vakaraitaka tiko dua na gauna lekaleka sa oti ni ratou sa dabe vata tiko ena dua na vanua, undisclosed location. Ia na ivukivuki ni liuliu ni Hamas, vakatalega kina na dua na mata ilawalawa dau veitokoni tale ga vakalevu na Islamic Jihad, ka vakatalega kina liuliu levu o Nasrallah, na iliuliu ni Hezbollah. Ratou sa vakaraitaka, ratou lai bosea e dua na gaunisala me na topolotaki kina na matanitu levu o Isireli. O Isireli e tukuna tiko vaqo vata kei Benjamin Netanyahu, keitou na vakarusa vakadua me kakua vakadua tale ni qai rogo ena dela ni vuravura oqo na yaca oqo na Hamas. Vakaraitaka o ratou na le tolu oqo, keitou tale ga, keitou sa plot-taka tiko oqo e dua na gaunisala me keitou na vakarusa kina na matanitu levu o Isireli. Kena ibalebale, o kedatou tou raica tiko ga na ka e viritaka tiko vei keda na news lelevu, au kila ni keda back-taki Isireli taucoko. Ia, kevaka o na rai mai na rai e rai tiko mai kina o ira na wekada mai Sinai, eratou tukuna, na cava mada e sega ni lako yani kina o ira na veimatanitu lelevu vakataki Amerika, Bolatagane, a tu na United Nation me mediate tu i loma oqo. Na gauna ga e dau yaco mai kina e dua tale na vanua tale eso, totolo sara yani o Amerika lai cakava dua na kena veivuke. Oqo e dua na strip lailai wale ga na Gaza Strip. Na vanua ga keimami tiko kina oqo, o ni sa raica sara tu ga oqori na World News, keimami vakamatei tu. Ia, na qase, na gone, e sega mada ga ni o ratou na veimatanitu lelevu oqo, o ratou qai raviti Isireli tale mai. O ratou tukuna, dou to vata mai na ka lelevu. keitou na saga ni tou igu taucoko, na sega ni na cava i ke. Ena gauna tu mada ga tou veitalanoa tiko kina oqo, o ratou na Palestine Ministry, o ratou sa vola na yacadra. Na gauna oqo tou veitalanoa tiko kina oqo, o ratou sa na mate. O ratou sa mate oti e 7,000. 7,000 has been killed in Gaza so far. Vakasamataka mai na kena tekivu ni oti e 20 na siga ni nodra veibololaki tiko oya. Sa 7,000 sa ra mate oya mai Gaza. Ia, e levu ra qai tukuna, ia, a wele vinaka tu ga o Isireli. Kemudou ga, dou sa, dou basuka yani na ilati, dou sa tekivu veivakamatei, sa lako yani qori o Isireli. Ia, e levu ra tukuna qo sa itekitekivu sara tu ga ni veika ena yaco tu ena iotioti ni gauna oqo. E dua tale na yasa ni veitalanoa e tukuni vaqo, na yaco dua tale na gauna o Isireli sa na lai to taudua, sa na qai against-taki koya tale o vuravura. Ia, ena vanua sa lako tu kina na vuravura na gauna oqo, e tukuni na otioti ni gauna oqo, sa na levu cake ga na veivaluvaluti. Ke bale e sega ni cala na iVola Tabu. Da vakawilika na news ena noda vuravura. Vakabibi na veika yaco tiko mai na tokalau e loma kei vuravura. Era tukuna tu oqo vaka na noda gauna e vuravura, e. Na world time e revolve around na ka taucoko e yaco tiko mai Isireli. Ia, e na itukutuku lekaleka ga kevaka o na vakataroga sa vica e mate. Udolu tale ga vakacaca e kauta yani tale ga na nodra bula ena matanitu o Isireli. Io, sa levu, levu tiko ga o ratou mai na wekada mai na Gaza Strip. Qai vakasamataka me ratou sa curu yani o ratou na ground forces, ka tukuni e rauta ni 300,000 o ratou mentaka tu ena icurucuru levu ya, ena vanua levu na mai Gaza. So tale ga ra sa tiko mai na vei front, mai tu yadravi iratou tiko na Hezbollah, vaka e Lodoni, mai Lepanoni, ni vosota, kei na veivanua tale eso ka tiko kina na ririko, me vaka da kila ni cawiri tiko o Isireli o ratou kece na veimatanitu lelevu Arape oqo, o ratou wavokiti koya vakavinaka sara tu. Ia, da vakavinavinaka, sa vakaraitaka o Netanyahu na Prime Minister mai Isireli, dou kua ni veiyavalata e dua na ka kemudou na veimatanitu, dou laivi keitou tiko ga me keitou solve-taka tiko ga na neitou leqa. Na gauna ga dou lade mai kina i loma, dou sa kila ni sa na lako tale ga ena kena isau vei kemudou. Ia, sa koya na itukutuku, 7,000, au vaka ga qo, dou sa dua tamani wiliwili levu, e. Vaka lai dou lai vakaciri loloma tiko vei, vakaraici ira na gone, era sa cicivaki yani, so era mate, so era mavoa, e. Vaka era dau, noqu nanuma, vaka era sega ni dau lai kila tu na gone na ka sa yaco tu. And they're very innocent, e. Era lai tobo tu ena crossfire kei na veika lelevu e yaco tu ena gauna oqo. Io, ya na ivalu sa yaco tiko ena gauna oqo mai na vanua levu o Isireli. Ia, sa vakavinavinakataki tiko na veitokani na gauna, kevaka o na taroga, vo e 8 na miniti me 4 na kaloko, o yau Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi. Ia oti qo da na qai veinanumi mada yani ena dua na sere. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ena Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori, so na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icai ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Me vaka sara ga o ni raica toka oqo na kena irairai. Dua ga na ruku ni vunikau e dua vei ira na digitaki, o Reverend Aminio Baledrokadroka. Namaka mai na noda porokaramu vakamacawa na Toso ni Gauna ena veiqaravi ni Sitiveni Raturala. Siga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemuni Amerika. Siga Lotulevu ni sivi na 11 ena 10 na miniti vei kemuni mai Viti. Ena veitokoni ni Divine Group of Companies, Maoli Mart kei na Saint Bruno Kava Bar. Namaka ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa, ni sa oti e rua na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti ratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. A vosa toka vei keda e 3 na miniti me 4 na kaloko, da veinanumi mada ena sere ena yakavi vinaka nikua. Au vakabula tiko vei iratou na matailawalawa, nona matavuvale, nei matavuvale nei Aporosa Latia na Ra. Mu bula kemu. Ia, ra vola toka mai liu na iVola Tabu era kaya, e kaya ni nodra caka na qase ena sauti ira na gone. Ia, dua na kena yasana ya. Dua tale, era vakaraitaka ni ra sema tiko mai Delai Tokatoka mai Valelevu. Isa, dou bula vinaka mai Delai Tokatoka mai Valelevu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa kalougata saka tale tiko ga na veiqaravi, kila ni o Delai Tokatoka. Vei kemuni na kila vinaka qo na vanua ni teitei, e. Ke au na qele vakalabu, levu sara lai lisi tu kina, vakatale ga kina o ira na wekada na China, era levu sara dau tei jinja, era tu mai kina. Vakatale ga kina dua na se i Delai Tokatoka ya, era toka kina o ira na wekada na Lau, sa malo bula. Au vakabauta tiko mai Lelevu Bini Kabara, se sa lelevu sara mai Lau raraba ra vakaitikotiko kina. Se vei Aporosa. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Au vakabula tiko vei Sister Laite Saladoka, vakatale ga kina vei nodaru weka mai Nadroga. Kaukauwa sara tiko ni carubi tu na Adi Nadroga. O kemudrau drau sarasara tu yani qo e vei Meleni. Au kila na Adi Nadroga tale ga. O kemuni na veiwekani lomani, dua na ilavo levu sara ratou a lai doladola kina o ira na gone ni veiyasana kei ira gone ni Nadroga ra cakacaka tu na veiotela ka dabe tu ena loma ni yasa, ka ra dabe tu ena veibaravi totoka ena yasana vakaturaga o Nadroga. Tukuni mai na kena tekivutaki na Adi Nadroga na vosa, sa qai dua na doladola, lavo levu taudua era doladola kina, 200 vakacaca na udolu. Ra solia na nodra soli ena vuku ni doladola o ira kece na gone era veiqaravi ena veiotela taucoko sara. Sega ni macala era ya vica. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na turaga na marama, loma ni yasana vakaturaga, o na droga na vosa ena vuku ni kena vakacagau tiko na ikarua ni siga ni soqo. Au qai raica toka na Radini Tuilawa, ra dua na itabagone ra sa draiva tale tiko ga, me ra lai tiko tale ga ena ikarua ni siga ni soqo bula oqo. Ia, au kila ni levu sara tiko na turaga marama ni yasana vakaturaga o Nadroga, na vosa era tiko qo i Mereke, era sema tale tiko ga ena vei live taucoko sara, e vakayacori tiko mai kea. Dou soqo bula. Na soqo ni noda lai veisotaraki tu vakaveiwekani, na meke, na danisi. Ai, na meke ga na danisi ia. Ena rara ni koro vakaturaga mai Naigatoka. Ena itikotiko vakaturaga mai Werinidri. Ena yakavi vinaka nikua, ikarua ni siga ni kena vakacagau tiko na soqo oqo, semata vei so era toka ga nodra veimeleni me vakataki Miss Queen Cokanasiga ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula vei Titilia Gibson, me dua na sere me nanumi kina o Darren Gibson, Albert Gibson, Susan Gibson, Vaine Gibson i New Zealand, vakatalega kina vei Darren Gibson Junior and Sherlyn Gibson, who is now graduating from a diploma for legal practice at the Grand Pacific Hotel today. Vakanuinui vinaka vei kemuni, Sherlyn Gibson. Au kila ni dua na gauna vinaka na gauna ni noda tauri vola, sa biu taucoko sara na peni, lutu tale ga na icegu ni da sa vakarau tauri vola. Au kila keda taucoko da dau tauri vola ni oti e va, lima, ono na yabaki, so e 10 sara na yabaki nodra vuli ka tu. Era dua na vakacegu levu ni da sa tauri vola. Da vakanuinui vinaka. Keimami sa vakanuinui vinaka yani vei kemuni, Sherlyn Gibson, ena vuku ni nomuni tauri vola, moni ena diploma ni legal practice ena Grand Pacific Hotel. Kalougata na qaravi tavi, vakatalega kina vei kemuni taucoko sara na graduates ena siga vinaka nikua. Well done. Vinaka Titilia Gibson, na semati kedatou vata tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Na loma ni koro vakaturaga mai Matacaucau, mai Tailevu, bula vinaka. Ilaitia Leuta kei na nomuni matavuvale. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Waisea Busanti. Vinaka sa vakalevu na dou sema tu mai na yanuyanu vakaturaga mai Naui. Mai na Parataisi Vunitai kei Viti oya mai Savusavu. Dou sa bula vinaka. Na Marine Home Care Pro. Dou bula vinaka na sema tiko mai na liga ni veiqaravi ena Marine Home Care Pro na yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka ena vuku ni nodra qaravi tiko ira na qase mai na Marine County ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Mere Kubuabola kei na nomuni matavuvale. Au na vakanuinui vinaka tale ga vei Same Tura. Dina sara e Kenya, ia, kedatou taucoko sara mai yasayasa. Vakatalega kina vei Latileta Nawaqaliva, vinaka sara vakalevu La na sema tiko mai na siti levu ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Mareca Lalagavesi. Vinaka sara vakalevu Ma na dou sema tu mai Australia, kei iratou na matailawalawa taucoko sara ena yakavi vinaka nikua. Ena igolegole tale ga i Los Angeles. Bula vinaka, sister Lice, vakanuinui vinaka tu yani na nomuni draiva sobu ena vuku ni lai sota vakaveiwekani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kei kemuni taucoko sara o ni duavata tiko mai na Radio Bula Duavata me na kauti keda vata tiko mai. Sa dau dua tiko na kerekere, kevaka o na raica tiko na following ni Radio Bula Duavata, sa lelevu sara tiko mai na gauna oqo. Au qai raica na noa sa plus 1 grand tale. Ya na vuku ni nomuni cakacaka vinaka. Dua saka tu ga na kerekere ena yakavi vinaka nikua vei kedatou taucoko sara, tou sarasara tiko. Kevaka e rawa, na yalo vakaturaga vakamarama vei kemuni, dua ga na like vata kei na dua na share. Na vuna keirau dau tukuna tiko yani kina oqo kei Una vata kei Watson, kei iratou taucoko sara liga ni veiqaravi ni Radio Bula Duavata, ni gauna dau veivolitaki yani kina, oya na nodatou, na Radio Bula Duavata, me dau lai kerei me ra volia mai dua na slot o ira na taukei ni bisinisi sa ra tiko qo. A vica dauvinavinaka sa ra tiko qo. E sagai tale tiko me ra reach taki tiko yani o ira tale na veibisinisi era tiko qo e Mereke. Vakabibi tiko o ira na bisinisi, o ira na wekada na Idia, na iTaukei. Era dau vinakata me ra raica, ka vakatalega kina vei ira na veikabani lelevu e taketaka tiko na Radio Bula Duavata. Era dau vinakata me ra raica oya e le vica mada era dau sarasara, era dau like taka, era follow taka na Radio Bula Duavata. Koya au sa vakamasuti kedatou na veiwekani lomani ena yakavi vinaka nikua. Ena yalo vakamarama kei na yalo vakaturaga vei kemuni. Yalo vinaka sara ni share taka mada na nodatou veitokani tiko ena yakavi vinaka nikua. Like taka ga, qai tiko qori dua na kena bulukau, share taka. Setaka na nomudrau ni veva, se vakauta ena Messenger, na kena levu ga kena vinaka. Au sa vakaraitaka. Na Radio Bula Duavata, koya e community based radio station ga e San Francisco. Keitou saga tiko na neitou igu taucoko sara me da veibulagoci tiko mai na Moniti kei na Vakaraubuka. Ia, na veitokoni qo keitou gadreva mai vei kemuni. Au vakabauta keirau se dau vakaraitaka vakalevu. Au sa doudou meu na tukuna yani vei kemuni na yakavi vinaka nikua, dou sagai me volitaki na ivoli qo. Radio Bula Duavata vei ira taucoko sara na veikabani, se na veibisinisi era tu qo e Amerika. Na imatai ga ni ka era na veiraica, e vica na reach, e vica e muri kemudou tu, e vica dou sarasara tu. Koya dou cavuti tiko yani kina. Na lakolako ni na taroga tiko, na cava mada era dau tukuna tiko mai kina, era dau kakaburaki. Like taka ga, qai share taka, e. Na levu ga ni turaga na marama eda mai veitokani na Radio Bula Duavata, na kena rawarawa, na kena up tu ga na veigauna on air na nodatou veibulagoci tu ena veiyakavi taucoko sara. Vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai, Na Noqu Dodomo. Qo na cagi ni Delai Yatova, ni sa bula. Sivi na 4 ena 5 na miniti. Dou share taka tiko vakalevu mai Australia. Na noqu dodomo sa droya vacei au. Ni ko sa mai gole tani, ni sa noqu senikau. Au na kaya beka meu suka. vata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Io, sa dina sara, au liliwa, au liliwa, au liliwa vakalevu, daulomani, ena levu ni noqu dau nanumi kemuni. Sa i kemuni sara ga au gadreva. ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Ia na mata ilawalawa totoka ni qasenivuli le dua cakacaka na yavea vei keda, ni sivi toka vei keda na 4 ena 20 na miniti ena nodatou sala kakaburaki vakavuvale na Radio Bula Duavata e San Francisco. Kila na cava? Me kauti keda vata tiko mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ei, dou vakatotolo tiko, dou sa yalo balavu dina. Se bera mada ga ni tou volivoli, qai yawa tale tu na sitoa. Tou lako, tou lako. Sega ni yawa na sitoa, e voleka tu ga qo mai Oli Mart. Qai vinaka ni sa tu kece sara ga kina na ka tou gadreva me baleta na nodatou ilakolako. Oi, vinaka sara ga. Tou lai voli roti kari mateni kina. Dau tu vei iratou na veisiga na kari mateni se mince kei na sausage roll. Qai ratou makutu tale ga na vakasaqai vakasigalevu na veisiga. Kerea tale mada na address. 4525 Montgomery Drive, Suite 2, Santa Rosa. Dou vakavakarau tiko beka ki na dua na auga ni matavuvale se nomudou volivoli ga vakamacawa, gole taumada ki na Maoli Mart. E sa tu kece kina na iyaya ni kakana, na iyaya ni ti kei na veika lalai tale eso ka dau dredre na kunea. Ratou rawa tale ga ni kauta yani nomuni volivoli kevaka o ni tiko mai na Marin se Sonoma County, ka dredre na nomuni veilakoyaki, veitaratara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2, Santa Rosa, California. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ni qai namaka tale toka mai na veitalanoa kei na noda daunivosa ena vuku ni porokaramu na Noda Viti, Paula Qereti. Eda na baci mai veitokani tale oya ni sivi toka vakalailai na 5 ena 10 na miniti. Kevaka e vei e dua nomuni vakatataro, so beka na ivakarau beka ena noda vanua, o ni matalia beka vei kemuni, se o ni lomatarotarotaka, na kena caka beka na, baleta ni sa gauna ni noda soqo tu qo, e. Levu sara tiko na soqo vakayacori wavoki tiko mai na noda vanua lomani o Viti. Se dua beka ga na vosa vakaviti o ni via taroga, ni rawa ni vola rawa tiko mai qo, ena qai noqu itavi mo qai vakasavuya vua na noda qasenivuli voli tovo kei na vosa, Paula Qereti, oya ena noda gauna vata ni sivi na 5 ena 10 na miniti. Au vakabula vei Yabaki Redstone. O, mo bula, curu! Bula vinaka turaga taciqu, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua na Radio Bula Duavata. Sa vo ga e tolu. Sa voleka tale ga ni kora tale ga na World Cup. Kila na fainala bula, Aferika vata kei New Zealand, sa vinakati sara tu ga e dua na dau caqecaqe vinaka. Ko na mataqali totogi ko voleka me sa kua tale ni qai cala, baleta sa vo ga e tolu, e. Vakanuinui vinaka tu ya tu curu ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Noke Qarau, mo bula, mo bula vinaka noqu weka, vinaka na sema tiko mai Melbourne mai Australia. Kei kemuni taucoko sara na noda, o ni duavata tiko mai Melbourne mai Australia. E rua tiko na tavalequ, rau tiko tale ga mai Melbourne, vakabula tiko yani vei Merani kei Kafoa. Vakatalega kina vei dua tale tavalequ Leifa, vakabula tale tu ga tu vei mudrau, vei Momo Lala, mai Frankston, mai Melbourne, ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou taucoko sara. Vakabula tale ga vei Mareca Leba Bese, Mads, bula vinaka. Vinaka na sema tiko mai Koronivia ena yakavi vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemunu kei na nomunu matavuvale. Vakabula tale ga vei Mami, sa dede, Rina Liku Tabua, mo bula, bula vinaka Mami, sa vakasavui tu ena vakanuinui vinaka vei kemuni, na vanua ni sema toka mai kina ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale ga vei dua na noqu nei qo, sa ni mate vakadua tu ena itikotiko vakaturaga mai Valedaidai ga. Nodra itikotiko na gone turaga tu Yawe. Malo bula nei Vula Tubalanitu, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni nomuni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei dua noqu nau, Nau Bulauvuta Tabua Levu, mo bula. Na sa bea vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua ena Radio Bula Duavata. Vakanuinui vinaka tale ga vei Asinati Titubou, Lana Waqaliva kei Trinity ena Adilolo. Sega ni guilecavi tale ga kina vei Naita Vini Raione na Savai Place mai Kinoya. Naita, ni bula vinaka saka. Vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Mili Finau, marama tau e sema tiko mai Santa Rosa. Kei e dua na sere e kerea tiko mai o Adilolo. Oya na Dewala kei na Sau. Dua na kena ka vou, na italanoa ni Soko Ciri. Qai namaka tiko mai e dua na gauna lekaleka mai oqo. Vakanuinui vinaka. Eda sa na vakarau rogoca veitaravi mada yani oqo eso na sere. Tou na tekivu ena italanoa ni Rosi ni Yanuyanu ni Vonu. Au kila ni sere taleitaki sara tiko vakalevu ena gauna oqo. Nanumi tale tiko yani kina vei ira era draiva tiko ena gauna oqo. Suku tiko beka na cakacaka ena vanua levu o Mereke. O ni sa lesu tiko beka i vale. So era vakasasaga tiko ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. So sa ra vakarau bali sara tu ga oqo na veikalavo lelevu ni saumi yaqona. Dou bula vinaka na lewe ni noqu kalavo vinaka mai na Duavata. Oya mai Sacramento. Vakabibi tiko vei Mister Cakacaka Biu mai Wai. Mo bula kemu. Vinaka saka vakalevu na sema tiko mai. Kemudou na turaga dau veiqaravi ena yalodina mai na Duavata Club mai Sacramento. Kemudou tale na kena marama, kemudou na kena girls, e? Vakabibi tiko vei kemudou na kena marama tauvu. Vinaka na nomudou dau sema tiko mai ena Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Tinai Eric, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni nomuni sema tale tiko ga mai na tolo ni gaunisala o ni sa tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Wasea. lesu ki na kemu roka wale ga. Sa dau mulomuloraki au tu ga. Au sa rui na mosita. Sega tagi mauci au qoroya. Au sa rui na mosita. Sega tagi mauci au qoroya. Ia sa dina sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, dua na senikau totoka qo na Tagi Maucia. O yau mada ga vakataki au na matai ni gauna, au vakaitakitaki kina na drau vuvale, o Lili kei Mister Waqavatu, ya me neitou yasayasa ga. Kau kila vinaka ni turaga ni Somosomo, sa me dua ga na neitou soso yaqona toka ga. Caviritaki tiko na itekiteki qo. Au raica ni na seni Tagi Maucia, e. Na matai ni gauna ya. Au raica vaqo qai au vaqo, isa, a dina sara. Sa sega tale ni dua na vanua e Viti eda na rawa ni kunea kina. Ena kena drano sara ga oya mai Taveuni sara ga, e. Mai na lake, se na drano mai Uluiqalau. Da dau rogoca na kena italanoa vakaciriloloma, e tukuni, au sega mada ni macala vei au. Ena dua tale beka na vanua i vuravura ena kunei kina, se sa o koya sara beka ga na vanua oya. Ia, sa totoka na kena italanoa, dua na kena ka vou oya, ena matasere ya, single release, mai vei iratou na Dewala kei Nasau. Ena italanoa ni Soko Ciri. Vinaka taciqu, Keri Damudamu, na kena vakabulabulataki tiko na taledi e solia vei kemuni na turaga. Dina ni sa mai tu na vanua levu o Merika, se vakayacori tiko ga na katoni sere, keimami vakamarautaki tu kina na lewe i Viti kei na lewe i vuravura ena veigauna taucoko sara. Vaka 18 na miniti me 5 na kaloko, kau sa vakaraitaka sivi na 5 ena 10 na miniti, keirau na veitalanoa na noda Viti kei Paula Qereti, noda qasenivuli vuli vosa kei na itovo vakaviti ena veiyakavi taucoko sara ni Lotulevu ni qai namaka saka toka mai oya. Ia, sa dua na marama ni Nadi, au kila ni lelevu sara veiwaseitaka tiko na nodra, dua nodra live toka ena noa. Rauta toka ni 100 vakacaca na udolu era sarava na viavia 40 vakacaca na miniti. Na nona talanoa tiko ya, na nona vosa sara tiko ni vakadodonu vei iratou na noda matanitu. Sega ni kena isevu ni gauna me dau talanoa kina. Nona vakayadrati keda tu na lewe ni vanua na veika sa yaco tiko. Sa yaco rawa na veisau, vaka ratou dau tagica tiko mai, eda tagica tu mai na dua na gauna balavu, 16 na yabaki. Ia sa mai 10 na vula na kena cici tu oya na, au rawa ni tukuna na matanitu veiwekani eratou na coalition government tovata, ena gauna oqo. Vakalailai sara ga sa rogo mai na irogo ni reshuffle, na nodra veiveisau na minisita. Levu ra vakataroga sara tiko ga na cava na vuna e 10 months away. A qai vakaraitaka tiko na gone turaga na Prime Minister ni sega soti sara ni a se kila vinaka na veitalanoa oqo. Ia, na veitalanoa tiko ga ena vuku ni Straight Talk kei Mister Narayan ena Fiji Village. Sa qai tarogi na cava na vuna o vakayacora kina na veiveisau. Na gone tarogi kina, tukuna sega o Filimoni Vosarogo, Honourable Vosarogo, e tiko e so na ka e lavetaka mai na Fiji Law Society, vakatalega kina o ratou na Office of the Solicitor General. O sa vakaraitaka i ke ena yakavi nanoa. Ka qai tarogi, io, vakacava na minisita ni vuli, Aseri Radrodro. Honourable Naita Aseri, sa vakaraitaka o Rabuka. Au a sa vakaraitaka vua e so na ka, au sa rawa ni wilika sara tu ga na nona vakaraitaka ni lelevu era sega ni duavata tale beka ga na dua na isoqosoqo ya na nona gole yani. Oya na marama PS tiko na gauna oqo. Vakaraitaka na Prime Minister drau cakacaka vata. Kevaka e sega, ia sa na so na ka sa rawa ni vakayacovi vei kemuni. Ia, sa vakadeitaka na Prime Minister na vuna ya, sa tukuni kina me rau sa na veisau. Me sa na gole lai iTaukei Affairs, sa gole mada mai o na wekaqu tale ga mai Yawe, Honourable Vasu, me sa na gole mai na vakasama oqo me mai liutaka na ministry. Ia, sa tukuna o Rabuka ni sa gole o Naita Radrodro, sa lai vakamacalataka, ia sa vakayacori tiko vakamalua na veisau. Ia, e sega ni se dua vata kina, ka qai tukuni ni sa vakaraitaki vua na liuliu ni nodra pati o Naita Radrodro me vosa vua, ia, sa sega mani ni vakayacora tiko na veika e vakaraitaki. Na qai vakaraitaka o Rabuka, vosa vavalagi. Rabuka says if Radrodro says he will not be able to do what I have told him to do, Rabuka will take the next step, and that is to remove him from cabinet, but stay in parliament. Na kena sa backbench ga ya. It is a party issue and not the prime minister's issue. Da rogoca mada. Did you play a strategic move last week by sort of firing a warning shot? It wasn't that. He knows that I have not been happy with his not carrying out the instructions according to the law, according to the advice given by him. So he was expecting something like that to happen. We've had our chat after the cabinet meeting, and we know he understands what I require, and he understands the consequences if he does not. Ia, na gauna oqo, na nodratou matanitu, ko e tukuni me ratou na cakacaka vata tiko, sa tekivu laurai tiko kina so na luluqa lalai, koya ko taroga tiko Livia Qoro. Na wekaqu mai Navuci mai Nadi, na vanua vakaturaga na Vatulevu, oya me sa da raica sara tiko mada na gauna oqo, vaka ratou lelevu, vaka ra sa da raica sara tu ga ni tautuba, vaka sa da, vaka e dua e cakava e dua na ka, vaka lai tarogi o Prime Minister, au sega niu taura rawa na ka e caka oqo. Sa qai tukuni tiko ni se tiko ga kina e so na influence mai vei iratou na veiliutaki sa oti. A qai kautaki tale tu vaqo. Sa vaka e tiko i loma oqo dua na kila vata keria. Baleta e tukuni vaqo, e lelevu sara e tukuni ni na rawa ni na vakatarogi o Khaiyum ena vuku ni veika eso e vakayacora. E gauna oqo, kemudrau se tu tale tu mai valagi, tukuni qai lesu tale ni Viti na December. Ka vaka tale ga kina, e so tale na kisi lelevu, vaka na kisi nei na matavuvale na Malani, na Gasaukuro. Au sa lai vaka tiko vaqo na noqu vakasama, noqu nanuma ga. Ai, o ra beka na dau ni politiki qo, vaka ra sa veikilai tu beka ga vakataki ira, e? Qarauna. O na cavuta qori, o na dusi iko e sa dua qo, e. Koya vaka me sa dua tu kina, sa vaka e malumu tu ga na lako tu ena gauna qo. Oi, okay. Nomudou ka qori keitou sa na guilecava, keitou sa lako tu ga ni sa dua qo. Ko na ka da gadreva yani na lewe ni vanua. Ko me tukuni me rawa ni kau cake mai, me rawa ni vaqaqai na ka taucoko vaya. Vaka sa mai, vaka me dua na kena term ga vakavalagi qori ni kila, vaka me gone with the wind tu vakamalua, e. Da raica mada vakamalua na kena toso, tu na 10 na vula qo, ia. Levu sara tu na vaqo, seti, seti, ni wele tu mada vakamalua, sa qai tekivu soko tiko qo na waqa. Ia, levu ra tukuna tiko, na waqa qo sa voleka tale ni soko dua na yabaki. Ni oti ga e rua na vula qo sa dua na yabaki, ke bale sa vo tale tolu na yabaki. Da raica mada, ena loma ni tolu na yabaki rua na vula oqo, na cava soti ena rawa ni yaco kina. Da raica mada ga na nodrau vakatarogi o rau na komisina kei na Prime Minister e liu. E lutu sara ga na kisi ya, e. Sa vaka e lomatarotaro tiko kina, oi, ke bale. Na veika eso ratou vakayacora tu ya, na ka taucoko da nanuma ni na yaco mai e dua na veisau me vakatarogi iratou yani. Se sega tu ga ni vakayacori ena gauna oqo. De lakolako sa ratou agree-taka vata beka ga. Levu ra sa qai vaqo. Sega, na dredre ni na vaqo. Ua, na cava na dredre kina? Baleta koya gole ya, a dua na gauna a lako tale ga mai a kutaka na matanitu. Ia, koya tekivuna, koya tale ga ko sa veiliutaki tiko na gauna oqo. Au vaqo, oi, oi. Ke bale na viavia dredre toka na nodrau, rau na viavia veidusilekataki tiko ga. Au sa vaqo, ia. Sa da biuti ira mada na dau ni politiki. Ia na kena revurevu ga keda sa rawa ni, o keda sega ni da gone lailai sara, e. E levu sa tukuna vaqo, keda sa rawa ni lova sara tiko ga yani na veika sa yaco tiko ena kena toso tiko na matanitu ena gauna oqo. Se vakaevei? Au nanuma ni na ka taucoko eda sa na vakasarava tu ga ni vakamalua ena gauna oqo. Levu era tukuna vaqo, ratou ya, ratou ko ratou tukuni ratou cala ya, ratou taubale welewelei sara tu ga. Ia, da sega ni kila taucoko tu na cava sa yaco tiko, sa so e vaqo seti. Ratou na matanitu na gauna oqo, keitou sa vosota na ka kece sa oti, 16 na yabaki, keitou saga tiko e dua na kena ilakolako vou ena gauna oqo, me dina kina na vosa. Keitou sa guilecava na ka sa oti, keitou sa kakavaki, tadolova na veika sa yaco tiko, ka na veika sa tu mai liu, e. Ia, levu sa ra vakataroga tiko na taro ya, ia vaka au sa vakaraitaka, politiki era dau tukuna vaqo, It is a dirty game. Na gauna sara ga e lasa vei au ni kena dau tukuni tiko vaqo, e. Qo ratou sa curu rawa ga i loma. Sa curu rawa ga i loma, era lako ga mai. Tou dua na malivosa vakaraitaka marama tau. Tou na waraka tale ni vovoleka ni oti e va na yabaki. Vaqo io, o ratou na qai tekivu kau yaqona tale yani na kuvukuvu. Meda sa qai lai, era lai talanoa tiko vei keda me cava. Ratou waraka wale ga meda tiki rawa ga. Baci lai va na yabaki palimedi. Ratou lai vakacawiritaki keda tu, e. E lai va tiko vaya na kena lakolako. Ko sa dau lai nanuma tiko de lai vaya e dina na vakasama oya, e. Rairai lakolako sa dau va tu ga vaya. Dau vakasamataka tiko io. Ko kamikamica taucoko sara, e. Na vosa e lako ga mai. E dau rua ga na nodra iyaragi lelevu era dau kauta tiko yani. Ni gauna ga o na gole kina i palimedi o na cakava qo, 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 qo. Kedatou mai obo tiko, tou gunu siga vaka tiko. Na yaqona sega ni caka rawa vata kei na tavaka. Ia gauna ga ratou gole kina i loma ya. Oilei, kedatou tou sa qai mai vaka tu yani na cava, e. Vakacava na ka au a kerea yani oya? Io, qiri vei noqu vunivola. Qiri yani vei vunivola. 70 na veipasi e lako tu ya. Veipasi, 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 veipasi. Lai dua tale veidigidigi. Lai veisau tale mai na italatalanoa. O, qo, ka qo, ka qo, ka qo, ka qo, ka qo. Ia ko ga au sa vakaraitaka tiko ni vei kemuni, vei koya na lomani. Ya na politiki. Eda na dredre meda na ilova na dina na ka taucoko ya, e. Ia da vakavinavinaka ni so vei keda sa ra vosa tiko ra vakadodonu. Sa qai soko tiko ga na waqa. Sa tekivu laurai tiko na veisau. O, sa veisau AG, sa lako yani qo, sa lako yani qo, tarogi na Prime Minister, vaqo koya. Sega, au a sega ni kila na kena veisautaki. Qori qai kidela ga sa lako cake mai. Au sa vaqo, ai. Caka tale tiko vakacava na ka qo? Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na cava sara mada meu volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka qo na Heritage Lincoln. Io. Na gauna vinaka sara ga, sega tale ni dua na ka e vakatara tu na kena, vaka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda tu i mere na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu ya. Meda na samu kina kisi, na vanua ni maroroi kina na yagona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover-taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4098813385 ena kena itukutuku matailalai. Ai, kemudou vaka dou tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tinika, na tini bulumakau, na bisikete, na Rewa bata, Red Cow, upu! Da sa kusima sara ga na ika tu qo. Qai mai tu tale na kena uru ni vonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, Wailei. Dokona na noda bisinisi na gone iTaukei e Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Sa vakavinavinakataki na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Na sere tarava da na rogoca kina e dua na sere me baleta e dua na turaga, yacana o Sitiveni. Sa nomuni taucoko ni vakatokayacataki ena yaca toka o Sitiveni. Sitiveni, vanua cava o ni tiko kina? O ni cakacaka tiko beka kina mai Viti se Amerika se na dua na matanitu qo, sere qo me sa na nomuni. Ia, Sitiveni vata kei Lika Nabiri, ni bula vinaka, Bulou, vakanuinui vinaka vei kemuni taucoko sara na dauveimasi, na spa therapist taucoko sara ena otela totoka na Matamanoa Island Resort. Dou sa bula vinaka mai Matamanoa, vakavinavinakataki tiko na nomudou sema tiko mai na matailawalawa nei Lika Nabiri, ena ratou, kemudou taucoko sara na spa therapist, ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Baba Tania, kei na nomuni matavuvale, sega ni guilecavi tale ga kina o Simesa Cama Tuitoga, me nanumi vakabibi o Sitiveni Areibulu. Qori. Kemuni taucoko sara na Sitiveni. Oti qo ni na rogoca nomuni sere. Bula vinaka Latileta na Waqaliva. Au kila ni sa rogoca tale ga o Tau, Milifinau na veinanumi. Vinaka na sema tiko mai Santa Rosa. Tavalequ Akanisi Tawai Matameli, Miss Matameli, na matuvale Matameli e Viti. Dou sa bula vinaka. Vakatale kina vei Koto Tubakibau. Dou sa bula vinaka vata kei Naitavini Raione. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Marama OG, Qalobau Bale, vakanuinui vinaka, vakatale kina vei Cakacaka Biu mai Wai, mo bula, Tina Erika, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Sega ni guilecavi tale ga kina vei iratou na matailawalawa ni Sema Ema Ratila, vakanuinui vinaka ena vuku ni kena ciqomi tiko na biau livaliva ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Vakatale kina vei Aporosa Latia na Ra. Au sa vakaraitaka, kemuni taucoko sara na wekaqu ni vakatokayacataki na yaca qo na Sitiveni, nomuni sere qo. Se vei kemuni tale ga na marama, o ni vakawatitaka e dua na turaga yacana o Sitiveni, se dua beka na nomuni boyfriend yacana o Sitiveni. Qo Steven, me nomuni. Qo Laisa Vulakoro, isa Sitiveni na nomu beauty au. Sa bosti, sa lako i vei, man? veisiga, na ka vou a raica, na dina ga au gadreva, mo vakaiyautaki kina. Se bera tu ni matua, na vuata daru teivaka. Kina were ni nodaru veidomoni lei marama. Au solia na noqu liu, na ka kece me rawata, na vula imatumatua, ena raru tamusuka vata. E dina sa vuqa tu, e rawa ni ra samaka. Vei au ni wataukena, au na vakamareqeta sara. Rogo tale na yaloqu, sa na bavu vuravura vinaka. Niu sa butuka tu oqo, sobu na vula e cagilaba. Yaloqu sa vakatitiro ina iloilo sa buawa. Ni veiveisau mai na draki, au sega ni dei daulomani. Mai ni diva tu me siri tani, mada ga na cagi ni yabaki. E sinai na lololo ni nodaru bula vakawati. Mai ni diva tu me siri tani, mada ga na cagi ni yabaki. E sinai na lololo ni nodaru bula vakawati. E sinai na lololo ni nodaru bula vakawati. Ia sa dina sara, eda wainidivata tu ga me na siri tani na cagi ni yabaki ka me sinai tu ga na cava? Na lololo ni nodaru bula vakawati. Ata ni yala mavi kei iratou na Drodro Lagi na Utusolo. Ni sivi toka vei keda na 5 ena 6 miniti, sa vo ga e vica na miniti meda na veisemati vata kei noda vulagi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Daru raica mada, e lelevu sara sa ra bet tiko na gauna oqo, e. Matatimi ni Springboks, South African Springboks, ena matatimi ni New Zealand. Au sa vakaraitaka tiko, tale of the tape, rau sota vakadua. Oya mai na Ellis Park mai Johannesburg, 1995. Qito ya sa caqe tu ga e matamata, e 15-12 ni cava, rau a veisoli totogi toka o Andrew Mehrtens, vakatalega kina na kena vakasakiti na drop goal nei Joel Stransky mai na matatimi ni South Africa, e. Vica na yaca rogo era lako cake mai na matatimi New Zealand ena yabaki oya. Me vakataki Glenn Osborne, Zinzan Brooke ena naba walu, Robin, vakatalega kina vei ratou na forwards, Craig Dowd, Olo Brown, Sean Fitzpatrick, toka Ian Jones, Robin Brooke, ratou na flankers, Josh Kronfeld, Zinzan Brooke, au sa vakaraitaka tiko yani, tekivu toka i kea e dua na cauravou, halfback, e. Se bera kina ni yaco yani o Justin Marshall oya. Sa qai tekivu tale ga mai kina o Graham Bishop, halfback i kea. Toka ena itutu ni naba 10 o Andrew Mehrtens, rau center combination, o Walter Little, Frank Barnes, rau yadua na wing, John Lomu, kevaka au donu, kei Jeff Wilson, sa rugby commentator tu na gauna oqo, qai tiko i muri o Glenn Osborne. E dua tale ga na line up vinaka tale ga biuta mai Aferika ena yabaki oya. Da kila vinaka Rainbow Nation, ratou saga tale ga vakaukauwa na nodratou igu me ratou qaqa, baleta ni sa qai dua gauna sara ga me vakaduavatataki tiko mai kina, qaqa tale ga na nodratou mataisoqosoqo, mai ni oti kina nona veiqaravi e vakaperesitedi o FW de Klerk mai Aferika ena gauna oya. Sa mai veiliutaki kina oya o Mandela, eda kila vinaka ni a qai lai cava na qito oya mai na Ellis Park mai Johannesburg. Dua na qito bula. E swing vakavica tu na qito oya me yacova ni lai cava na qito. Mani qaqa na matatimi ni Francois Pienaar, na matatimi ni Aferika, ena 15 vata kei 12. Vica tale ga na cauravou qitoqito vinaka sara era qito ena matatimi ni Aferika ena gauna oya. Rua na wing, dua o James Small, au rogoca ni sa vakacegu na turaga ya. Vakatale ga kina na the only black player, o Chester Williams, ena dua na wing. Rau toka ena itutu ni center combination qo, sa ga tiko ga meu recall-taka na yacadra. Dua o Hani le Roux, rau na center, second vata kei na center, e. Hani le Roux, o Japie Mulder, ena tutu ni naba 13, naba 10 qo vakaraitaka tiko ya, oya o Joel Stransky. Sa mai biuti keda tale ga na turaga naba 9, dua na turaga dauqito dina na cauravou qo, naba 9 ni Springboks, o Joost van der Westhuizen, ena yabaki oya, ka toka ena itutu ni fullback, e dua na turaga dau caqe ena mawi. Au sa vaka au guilecava na yacana na turaga qo. Ia, Mark Andrews sa toka na itutu ni naba 8, rau a ravi toka e dua tale ga na turaga sa mai kacivi tale ga na nona bula na vica na yabaki sa oti, Ruben Kruger, vata kei na kavetani, oya o Francois Pienaar. Rau loka rua na turaga lelevu, Anna Strydom vata kei Cobus Wiese, ka ratou qai toka ena front row. Dua na turaga se qito wavoki tu ga na vica na World Cup sa oti, Os du Randt, vakatale ga kina vei rau na rua tale, au sa guilecava na yacadrau, na turaga rau prop tiko ya, o John Allen, vata kei, io, ya na matatimi ena yabaki ya. Ia, na sa rau mai kacivaka tale ga na daunivakatavulici e rua, Mister Nienaber, vata tale ga kina vei daunivakatavulici ni matatimi ni All Blacks, na matatimi e rua. Oya ena vuku ni fainala bula ka na vakacuru ena 12 na kaloko ena nodatou gauna, ena Pacific Standard Time, ena siga Vakarauwai oqo. Na vakacuru tiko na fainala mai na Stade de France, mai Saint-Denis, sa soli na vakatulewa me na uvusici ena siga oya o Wayne Barnes, mai dua na very experienced referee. Ia, na matatimi ni New Zealand sa mai kacivaki Ethan de Groot kei Tyrell Lomax, rau na props, Codie Taylor ena itutu ni hooker. Rau na locks, Brodie Retallick kei Scott Barrett, ratou na toka na itutu ni flankers, Shannon Frizell, Sam Cane kei Ardie Savea. Ratou na backline, rau na halves, Aaron Smith kei Richie Mo'unga. Rau na toka na itutu ni wings, o Mark Telea kei Will Jordan. And rau na centers, o Jordie Barrett kei Rieko Ioane, fullback, o Beauden Barrett. Ratou veisosomitaki na All Blacks, Samisoni Tuikihau, Tamaiti Williams, Nepo Laulala, Sam Whitelock. Hope-taka tiko na turaga qo me qaqa vakatolu beka ena World Cup, e. Dalton Papali'i, Finlay Christie, Damian McKenzie kei Anton Lienert-Brown. Ena set up ni matatimi ni Springboks me na sotava na All Blacks ena siga Vakarauwai qo, Steven Kitshoff kei Frans Malherbe, oya ena props, Mbonambi ena itutu ni hooker. Rau na loka vakadomobula ni Springboks qo, o Eben Etzebeth kei Franco Mostert. O ratou na flankers, Siya Kolisi, kavetani, Pieter-Steph du Toit, na itutu ni naba 7, naba 8, Duane Vermeulen. Na rau na half, Faf de Klerk, sa na tekivu, vakatalega kina vei Handre Pollard, ena itutu ni naba 10, 11, Cheslin Kolbe, 14, Kurt-Lee Arendse, rau na centers, Damian de Allende kei Jesse Kriel, ena fullback, Damian Willemse. Ratou na veisosomitaki, Deon Fourie, Ox Nché, Trevor Nyakane, Jean Kleyn, RG Snyman, Kwagga Smith, Jasper Wiese kei Willie le Roux. Ia na rua na matatimi sa vakarautaki dua na fainala. Sa na bula sara ga na fainala. E dua e tarogi au, o cei nomu timi? Au sa vaqo, rau na timi ruarua oqo. Dua na ka na noqu dau marautaka na nodrau qito, matimi ni All Blacks kei na matimi ni Aferika. Ia, niu raica ga na tale of the tape, au vinakata me sa na break taki mada na nodratou qaqa mai na matatimi ni Aferika. Vinaka me qaqa mada na matatimi ni New Zealand, e? Ia, sa vakanuinui vinaka tu kei na matatimi, ia, au mada ga e vuku ni yaloqu tale ga, vinaka tale ga me wini o Aferika, sa au sega ni kila rawa. Ia, tou sa na qai raica ga na tukuna ga gauna. Se o cei beka na nomu timi? Aferika se o New Zealand? Ena qai tukuna ga gauna ni sa na cava na qito ya mai na Stade de France, mai Stade Denis, ena mua ni macawa oqo. Tou namaka na nodatou veitalanoa vata kei na noda qasenivuli e dua na gauna lekaleka mai oqo. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Noqu Jisu, noqu vanua. Vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa waca dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega. E sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Ai, kemudou vaka dou tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tinika, na tini bulumakau, na bisikete, na Rewa bata, Red Cow. Upu! Da sa kusima sara ga na ika tu qo. Qai mai tu tale na kena urunivonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, Wailei. Tokona na noda bisinisi na gone iTaukei e Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. E dua na ka au sa vaka na nodaru veiwasei tiko yani, au qai cavuta na veitalanoa qo na gauna na sere. Sa dau tukuna ga o so na toka. Vaka e lala vakasuri noqu qavokavoka, e. Baleta beka ni sa voleka ni cava na noda veitokani. Au nuitaka ni sega ni lala toka suri na noda qavokavoka. So e vaqo, e. Sega ni na kete, lala tale na qavo. Ni sa bula vinaka. Sema mai ka wasea yani na Radio Bula Duavata San Francisco. Dau rogoci ena 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka vei kemudou e Amerika. 10 ki na 2 na kaloko ena sigalevu ni Tusiti ki na Vakarauwai vei kemudou e Viti. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na domodratou na matailawalawa, na voqa kei Niua kei Cakau oya. E talanoataki tiko kina e dua na noqu marama mataqali o Lucy. Ni bula vinaka mataqali Lucy, au kila ni vakaitikotiko qo ena Bay Area era qaravi tavi tiko ena yakavi vinaka nikua. Sa sivi na 5 ena 25 na miniti. Eda vakavinavinaka ni era sa qai mai vura, era sa vura saka mai na noda vulagi. Qasenivuli Paula Qereti, au a mai wacakini ira toka vakalailai. Au kila ni ra levu tu beka o nodra osooso, sa ra qai basika rawa mai. Ia, sa qai kena gauna iei meda sa na mai veitalanoa kina vakavuvale ena Radio Bula Duavata. Au vakaraitaka tiko vei kemuni, kevaka e dua nomuni vakatataro, dua beka na vanua o vakarogoca mai kina e dua na itautau beka ni vosa, o nanuma beka e vosa beka vakacava oqo, au na qai tarogi rau na dau veitarotarogi tiko qo ena veilotulevu. Rawa ni o taroga mai se dua beka na itovo, au kila ni o sega beka ni vaka me matalia beka vei kemuni. Ni da yacova tiko yani qo na gauna ni soqo, e. Kaumata ni gone, veimataqali ogaoga taucoko. Rawa tale ga ni o taroga mai kevaka o sa qai raica vakadua e dua se au kaya me matalia beka nomu raica. Rawa ni o vola mai, taroga mai, me na qai sagai me saumi yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Radio Bula Duavata sa vakabula yani vei kemuni, qasenivuli. Malo sara vakalevu Vakadrakai. Vinaka sara vakalevu ni rawa ni ta mai sota tale ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu. Sa donu. Vosota niu bera vakalailai nikua. Bale ga vei iratou na qarava tiko na noqu veilawa. Au na sega ni cavuta na yaca ni kabani, e rua ga na kabani e noda vanua. Sega, e tolu beka, e? Tolu beka. E Vodafone, na Ink vata kei na Digicel. Aya, na koya na kena iotioti ga qo ni berabera noqu na kena vakasemai vata kei na veilawa. Ia sa rawa qo, sa kua tale na vosa. Sa rawa qo, sa draki vakaveitsewe, e malumalu tu e Suva. Malumalu tu a draki e Suva, koya. Io, malumalu qai tunumakina. Tunumakina tu a draki ena koro turaga levu e Suva. Daru sa na tekivu sara na nodaru veitalanoa na macawa sa oti, daru a, vei kemuni na sa qai sema tiko mai. Keda kila ga. E, sa moce Sitiveni, moce, moce Paula. Moce. Sa mai sereki tiko vei keimami na macawa sa oti. Ia, e rua na vanua. Oya vei iratou mai Wainimala, mai Nasava, mai Wainimala, kei na tolu na yanuyanu mai Yaqaqa, mai Galoa kei Tavea, na loma ni yasana vakaturaga o Bua. Io. Eratou tadau vakamoce, eratou vakamose. Mose. Donu. Au vaka me vakuri tale vakalailai tau, na koro ko cavuta qori, Nasava, donu, ia, e kena ikarua, na koro Wainimakutu, mai Namosi, na yasana o Namosi. Ia dina rau duidui yasana, na vanua koro e rua qori, rau dua vata ga na yavusa, se vanua, o Nalea. Nalea, na yavusa o Nalea, e? Ia. Ia, ratou cavuta tiko na mose, ia kena ikarua, na karua cavuta e donu tiko, ia tiko tale e dua na kena ikava, o Macuata i Wai. Macuata i Wai. Ni yasana o Macuata, ia. Era kai wai tale ga mai Macuata. Au rogoca ni sa lala na koro, ra sa toki kece i vanua, i Naduri, au sega ni kila dina qori se sega. Ia, kevaka e dina, au na kerekere vei kemunu na kila tiko na vosa vaka-Macuata i Wai, mo ni maroroya na nomuni vosa. Kua ni veisau me vosa vaka-Naduri. Maroroi tiko ga na vosa qori, koya eda kaya kina na mose, sega ni moce. Oti ya, au qai biuta tale na macawa sa oti e dua na taro, se o cei kila. Me da tukuna vaka-Nalea, se da tukuna vaka-Gonedau, mai Bua, Macuata, na taro, o cei na yacamu? Vuna ya tou na tekivu kina nikua. Io, dua, matai ni ka qori, o cei na yacamu, vakadavu, vatavuki, ko yavu nomu ila. O yavu nomu ila. Au kila ni veiyasai Viti taucoko vei duidui, e. O cei lemu yaha. Ai, mai Nadroga, e? E, io, e viavia tautauvata tu ga na kena rorogo. O cei na yacamu? Ko cei a yacamu mai Lau? Ko cei beka a yacamunu? Na veivatu ya, e? Ko cei o munu ya? Kevaka taroga tiko na turaga, ko cei o munu lea vakatoka? Qori mai Lau vakarokoroko sara. Ko nodra ilea vakatoka. E tiko na imatai ni vakadewa ni masu ni turaga mai Lakeba, a vakadewa i Miss Kakili kei Miss Korosi. Rau vola sara ga, o tamai keimami mai lomalagi, me sa vakacerecerea o munu lea i vakatoka. Me sa vakacerecerea o munu lea i vakatoka. Ya na yacamuni. Io, vaka tu qori, au sa sega ni taura vakavinaka na vaqaqa taucoko, ia na qaqa ni masu ni turaga, na vosa vakalou, e cavuti kina na vosa qori, na umunu i vakatoka. I vakatoka na ibalebale ni yaca, ena vosa vakaturaga vakalou. Ia na noqu taro, ena vosa qori, vosa vakanaleya, vata kei na vosa vagone dau mai Bua kei Macuata, eda kaya vakacava, o cei na yacamu? O cei na yacamu? Au lai vakavakasamataka, au taroga eso, era sega tale ga ni kila. Okay, vinaka vakalevu. Nanuma tiko, eso beka niu sa na vakamacala i ke, eso beka nanuma tiko ni ca kece vei keda e vuke me sa, ena vosa vakanaleya kei na vosa vagone dau, ia sega, eso ga. Baleta e vakaraitaka e dua na duidui ni rorogo makawa. Au sa na kaya mada ga na isau ni taro, mai Naleya, kena ibalebale o Nasava mai na yasana o Naitasiri, ulu ni Wainimala, vata kei Wainimakutu, mai na yasana o Namosi. Ni o via kila o cei na yacamu, o na kaya, o Sei Muiasa. O Sei? Muiasa. Muiasa. Donu. O Sei Muiasa. Oi. Ya, vei kemuni na veiwekani lomani. O cei na yacamu? O Sei Muiasa. Muiasa. Io. Sa dina. Qo mai Naleya. Naleya. Io. Me daru toki i Gonedau mai Bua. Yaqaqa, Tavea, Galoa, kei Macuata i Wai. E duidui ga vakalailai, era kaya, o Sei a Omu Yasa. O Sei a Omu. A Omu Yasa. Yasa. Ya sa saumi sara ga i kea. E via dui tani duadua mai vei keda taucoko ena noda Viti. Io. Dina. Ia na vanua e rua qori rau sega ni dua na sema veiwekani, e baleta ga ni rau maroroya ruarua e dua na ivosavosa makawa. Oi, ke bale ni vakaraitaka tiko so na vosa vakaViti sa vakayagataki tu qo, sa vaka me mai veimama tu. Sega ni veimama, sa veisau. Sa veisau na icavucavuti ni vosa, e. E dua tale na kena ivakaraitaki, me vaka ena vosa vakaLau kei na vosa vakaBau, Rewa, eda kaya, eda sa qaqa. Ia oqori icavucavuti vou, ni vou e kila na kena icavucavuti makawa, lako ni yasa sera, o na qai rogoca via vata kei Namosi, o na rogoca sa quaqua. Na kena icavucavuti makawa ga na quaqua. Qai veisau ga vei keda ni yasa se cake me qaqa. Oi, na vosa dina vaViti ya. Sa quaqua na matatimi ni Viti. Io, quaqua. Vata kei levu tale na kena duidui, vaka na ta, ena tekitekivu ni nau ni raraba, e veisau kina na ta me da, ena vosa vakaBau, vakaRewa, vakaLau, kei na levu na vanua ni yasa se cake. Io, me vaka, okay, na tiki ni yagoda qo, taliga, na yacana dina vakaViti makawa, taliga. Taliga. Ia qori se maroroi tiko mai Nadroga, maroroi tiko mai Kadavu, maroroi mai so na vanua mai Vanua Levu, ia so na vanua mai Viti cake, sa veisau me daliga. Ia, daliga. Sa koya da vagataka tu na gauna qo, na daligamuni. Io, dina, ia na kena ivosavosataki makawa, taliga. Na duna makawa, na tuna. Io, na duru makawa, turu. Na duruqu, turuqu, se noqu turu, se qu turu. Ia se vagataki sara tu ga mai Kadavu e levu na vosa qo. Vosa ma dina. Io, vata o Kadavu, ena tikina mada ga qori, e maroroi na kena icavucavuti makawa. E vaka kina na mose qo, vata kina o Semu Yasa, ia maroroi na cavucavuti makawa. Na veivanua tale eso e Viti, sa veisautaka na sa qori me ca. Oi, kena bale, kena vosataki dina ga, dou sa mose. Drau sa mose, lei Adi. Ia, e sega ni dou, e sega tale ga ni sa, ia na mose, io. Na sa e vosa vou, e? Io, io, e, qasenivuli, na gauna cava sa qai mai veisau kina me vosa vou? Na yabaki cava? Eda sega ni kila, ia eda sega ni kila, ia vakacaca, 2 beka na udolu na yabaki sa oti. Vakacaca. Oi. Viavia gauna e bula voli kina o Jisu. E levu na veisau e yaco i Viti, io. Ia vei ira na tawa vanua, nanuma tiko na tawa vanua, na 3000 na yabaki sa oti, era kaya sara ga na vosa qori, vata kei na taliga, na talo, sega ni dalo, na tuna, sega ni duna. Na duna qai muri, vata kei na quaqua, sega ni qaqa, quaqua, na kwa, sega ni ka, na tagwane, se taigwane, sega ni tagane. Ya na ivosavosa sa icavucavuti makawa ni vosa vakaviti. Kena ibalebale. Eso e maraki ni yasayasa i ra, io. Kena ibalebale na yasayasa cava, se na yasana cava ko se bula sara tu ga kina vakalevu ko na vosa dina vakaviti? Ia, e taro vinaka qori, ia na kena isau e duidui, e. So na, matai ni ka nanuma tiko e sega ni maroroi vakayasana na vosa. E maroroi vakavanua. Io. Na icavucavuti ni qwa, na kwa, vata kei na gwa, qori e maroroi ni yasayasa i ra taucoko, vata kei na vanua o Nabukebuke mai Namosi, vata kei Waidina, me vata kei vei, Suva, me yaco sara mai Suva. I Suva tale ga era cavuta tu ga kina na kwa, na qwa kei na gwa, vata kei Beqa. Vanua kece qori maroroi kina na icavucavuti makawa qori. Ia na veivanua tale eso ni yasayasa i cake, vata kei Lau, Rewa, Kadavu, vata kei Vanua Levu taucoko, Lomaiviti taucoko, e sa veisau na icavucavuti ni qwa, kwa kei na gwa, me qa, ka kei na ga. Sa Kevaka eda vaqaqa na icavucavuti makawa ni moce me mose, ia se maroroi tiko ga na rua ga na vanua qori, sega ni dua na yasana. Rua ga na vanua. Na vanua o Nalea, vata kei na vanua o Gonidau mai Bau kei Macuata. Bua kei Macuata. E duidui tu, e? E dua mada ga na vosa makawa. E dua mada ga na vosa makawa, na bula, na bula e vosa vou e Viti, e? Ni sa bula. Na cola, io, na bula, au sa bula, e vosa vou, au sa cola, qi cola ho, va Nadroga, va qi sa cola, na vosa kece qo, na cola, vata kei na colo, vata kei na bula, e vosa vou kece. Na kena vosa makawa ena Pasifika na mauri. Oi. Ia, e maroroi tiko ena levu na vanua ena Polinisia, era kaya na mauri, mai Rotuma, i Kiribati, o kila na vabula vaKiribati, ko na mauri. Na ko na mauri, e kena ibalebale iko na bula vinaka. Na mauri na bula. Ia, i Viti taucoko na vosa qori, e maroroi ga ena rua na vanua. Nadrau kei Nabobuco. Rau vagataka na cava? Rau vagataka na mauri, me kena ibalebale, dua na ka e solia na bula vua e dua. Me vaka na maurimu. Kevaka au kaya vei iko, mai Nadrau se Nabobuco, na maurimu, kena ibalebale au sa vabula vei iko. Oi. Maurimu. Io, e tiko na kena ivakamacala vakamatailalai, e sa, e dua ga na itovo vakavanua vei ira mai Nabobuco, mai Nadrau sa vaka vei au, sa vei au tiko kina. Io, mai Nabobuco, era kaya tiko na maurimu. E dua na itovo vakavanua me solia na bula vua e dua. Sa dina. Kena ibalebale. Ia, na veivanua tale eso na Pasifika, e se bula tiko, Viti sa sega. Sa da sosomitaka na vosa na bula kei na cola. Cola. Ia na kena vosataki dina na mauri. Mauri, io. Mauri. Mauri, dau yawa vei au na kena itukuni, dau cavuti vaRotuma, e? Mauri la me mata ko me pax me. Io, Rotuma, maroroi tale ga mai Rotuma na vosa qori na mauri. E me vaka o kaya Kiribati, nodra vosa na Panapa mai Rabe, era kaya tale ga ko na mauri, ia mo bula, iko sa na bula. Mauri. Io, io, na bula qai kau mai vei, na nomuni vakadidike, e curu mai na gauna cava na noda vanua? E vosa makawa, ia sa veisau na kena ibalebale, na kena ibalebale makawa, kila ni da kaya tiko, sa bula na soqo. Kena ibalebale vaka e yavavala, e? Ia. Sa bula na cagi. Oi, e tiko ga na kena ibalebale, a? Ia na kena ibalebale makawa. Eda maroroya tiko ga, sa bula na cagi. Se balebale e sega ni mate na cagi, sa vaka e yavavala tiko na cagi. Qori na kena ibalebale makawa. E so na vanua na bula tale ga, e kena ibalebale na kama. Sa bula na kama. Nadroga, Nadroga era kaya, e bula ho na kuro. Ni sa dau tuli na kuro mai Nadroga, na gauna me tavu kina na kuro, eda kaya me bula. O vabula yani, e kena ibalebale o vakama. Sa dina, kena ibalebale. Ena vuku ni vakasama qori, kevaka au na vaka yani qo, bula Paula. Ia, e vaka na kena ibalebale makawa, ia vaka mo tukuna yani vei kemuni. Yavavala Paula. Io, yavavala, donu, io. Se kama. Se kama. Io. E dua na ka na kena mai, na noda mai ciqoma na veiveisau ya. Au vakabauta na veiyabaki ga sa vagataki tiko ga mai. Sa bula na soqo. O, bula sara ga, bula. Bula na soqo, e na kena ibalebale makawa. Io. Sa bula, sa bula tu ga mai ya, tou sa sota, e bula. Ni bula kemuni. Qori, ia. O ya, ke bale koya e vosa makawa ga, ia e duatani na kena ivakavakayagataki, kena ibalebale makawa. Na kena ibalebale makawa. E levu na vosa e vaqori, e vaka na yalewa, e? E vakayagataki e Viti taucoko na vosa na yalewa se na lewa. Baleti koya e sega ni tagane. Na tamata se manumanu e sega ni tagane, e tukuni na lewa se na yalewa. E Viti taucoko. Sega na vanua e vo. Ia taudaku kei Viti e sega. Na kena vosa makawa na vavine. Ia na vavine, iko na rogoca qori, vosa vakatoga, fefine. Fafine, yalewa. Vosa vakasamoa, fafine. Vosa vakarotuma, haina. Na yalewa. Na vosa vaqela mai Nadroga, mai Solomone, vavine. Maroroi tiko ga na vosa makawa. Mai Tahiti vata kei Hawaii, wahine. Wahine. Ia, vata kei na Maori mai Niusiladi. Na wahine, na yalewa, wahine. Veisau na vavine, fafine, me vavine, veisau na vavine, me hahine. Oti ya mai Tahiti kei Hawaii, kei Niusiladi, e veisau na wahine, na hahine, me wahine, wahine. Me yacova nikua. Ia i Viti, da sega ni cavuta na vosa ya, sa biu. Sa da sosomitaka ena lewa se yalewa. Io, ya, e sega tale ga ni kilai na yabaki cava mai veisau kina, baleta na mai na. E sa vakabauti ga ni via 2000 na yabaki sa oti beka. Sa makawa, e? Ia na lewa e vosa vakaviti dina se vaka mo tukuna, vaka me lavitaki mai na. E vosa makawa vakaviti. Mo lewa e dua na ka. Balebale makawa, e dua na manumanu, na tina ni manumanu. Oi, ko sa beka ga qori ko sa mai veisau kina. Io, ia sega ni tina ni manumanu kece, e dua ga na manumanu, sa sega beka ni kune e Viti, e kune vakalevu mai na yatu Solomoni, e dua na manumanu ka rogoca e tiko beka mai Amerika, na yacana vaka-Amerika na possum. Io, na possum. Io. Na kena, na tina ni possum, e tu mai Solomone, na yacana vei ira na lewa, se lekwa, mai Malaita. Sa veisau na lewa me lekwa. Qori kena ibalebale makawa. Ia ni i Viti eda sa veisautaka na ibalebale ni vosa me tina ni tamata tale ga. Kei na tina ni koli, sa koli yalewa. Ia, e vosa vakayagataki duadua ga i Viti na vosa qori, ia Viti taucoko. Lewa se yalewa. Io, sa sega ni rawa tale ni na qai veisautaki, ai? Sega, sega. Ia na nodrau lewa na noda qase, era sa nanuma me veisau na vosa, era sega beka ni nakita, era sega ni bosea, era cakava ga. E vata kei keda nikua, eda sega ni nakita me da bulia e dua na vosa vou, eda bulia ga. Me vaka na gauna iko se gone kina, se beka gauna se levu vei ira na qase nikua, na gauna se ra gone kina, era sega ni dau cavuta na vosa na pato. Iko pato tu ga. Io, na sega ni vakaivava. Ia, sega ni vakaivava, qori. Ia nikua sa da vakayagataka kece na vosa ya na pato, me baleta na sega ni vakaivava. Ia o ira na tubuda, tukada, tubuda, era sega ni dau cavuta. Ia sa mai baleta ga ni sa, iko vakaivava yani. Sega, au sa pato ga. Io, vata kei levu na vosa vovou eda bulia na veigauna, dua qori na pato. So na vosa eda kauta mai na, vakacava, dua na vosa au sa rogoca tiko i Viti na gauna qo, i liu dau yacana tiko na kaba waqa, na ka ra dau cakava na yalewa volitaki ira. Io. Oti ya sa qai kena vosa na posi, sa poposi. Nikua sa sega soti na kena vosa na poposi, sa kena vosa vakalevu na duri. Na duri, e? Mai na kaba waqa ki na poposi ki na duri, e dua tu ga na ka ya, e? Ia, ia na veiveisau tu ga na vica ga na yabaki. Mai na 1980 lako mai ya. O, ko na marama qori, o ia ko dua vei ira na dau kaba waqa. Qori. Io. Yaco mai, o qori dua vei iratou na dau poposi. Io. Saqamua tale ga e dua na kena vosa makawa. Ia, saqamua, e? Ia, sa sega ni vakayagataki vakalevu nikua, ia kune ga na ivola makawa. Na ivola makawa. Io, dua na ka na nomudou ciqoma na veimataqali, na veiveisau ya sa okati tiko na vosa vakaviti, na vosa kece qo, sa biu kece tiko kina. Io. Io. O cei? O kaya ko duri tu mai, oi, ni, ia na duri ya, e duri tu ga na nona duri, ena vuku ga ni kena sa qai me vakaibalebaletaki, sa yawa sara. Na kaba waqa e dua tale na yacana, e? Io, ia, kaba waqa e cakacaka makawa. Na gauna sa yaco kina na waqa ni vavalagi, eratou sa tiko kina na kaba waqa. Sa, io, yaca buli vou beka ga na kaba waqa. Na kaba waqa buli vou beka ga ena yabaki 1940, noqu nanuma, e. Ia ni sa baleta ga na gauna ya dau caka vakalevu ga vei ira na waqa ni qoli, e? Era dau kaba waqa ni qoli ni Japani, Korea, era dau kabikabi tu na wavu. Sa ra dau lai, o ira na yalewa era vinakata me ra vakailavo se sala cava. Era dau kabata na waqa, se e so dau qalova yani na waqa. O, e qalova yani, ka dina. E kele ciri tu. E sega ni yacana na qalo waqa. Oi, e sega ni yacana na qalo waqa. Kevaka qalo mada ga na waqa ni kele ciri, e sa lai yacana ga na kaba waqa. E na yacana tiko ga na kaba waqa. Ia, sa da vakavinavinaka tiko ena vuku ni noda veitalanoa tiko ena noda gauna vata kei Paula Qereti. Au kila ni so vei keda na lasa vei ira na noda tou veitalanoa tu vakavuvale. Ia oqo e kena sagai tu ga me da kila tu na noda vosa vakaviti, e. Ia, dua tale na ka o ni via sereka me dua tale. Sa mai na macawa sa oti, nodaru veitalanoa na macawa sa oti, mo na tekivu sereka nikua, na ibalebale ni kuri liu na vei. Na vei, e? E kedatou sa cakava oti na vaka. Ia, oti na vaka. Nikua na vei. Nikua na ikuri liu na vei. Io. Na ikuri liu. Ka matai ni ka au tukuna na vei, ena levu ni yasa i Viti, e sega ni cavuti me vei, e cavuti me vi. E, me vaka na veilomani, levu na vanua era kaya veilomani. Wili kina nomu koro kei na nomu koro ni vasu. Oisa. E Kadavu taucoko, Vidani. Io, Taveuni, Rewa, Namosi, Naitasiri, Waidina, Wainimala, vanua kece qori e sega ni kaya na vei, era kaya na vi. Vimositi. Io, Vimositi qori. Levu tu na kena vosa. Ia au tekivu nikua, au nanuma tiko, me vaka ni yala ni nodaru gauna. Sa na tekivu mada ga ena vakayagataki ni kuri liu vei vata kei na nauni. Koya. E, tou sa tekivu vulica na macawa sa oti na wasewase ni itavi ni vosa vakaviti, e tiko na nauni, e tiko na vu. E tiko tale eso na vosa era sega ni nauni se vu. Io, kua mada ni daru goleva qori, daru goleva ga na vosa na nauni vata kei na vu. E, qasenivuli, qasenivuli, vosoti au. Daru rogoca mada ga, ni se bera ni daru ladeva ena ikarua ni wasewase ni nodaru veitalanoa qori. Dua mada ga na nodaru cegu lekaleka, daru rogoca mada ga e vica na itukutuku ni veivoli qo. Daru sa qai sema tale yani. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icei ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na cava sara mada meu volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka qo na Heritage Lincoln. Ni na gauna vinaka sara ga, sega tale e dua na ka e vakatara tutu na kena caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda Tui Meri na cakacaka, e sega tu vei keda ilavo levu vaya. Ni da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover-taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4098413385 ena kena itukutuku matailalai. Ae, kemudou vaka dou tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tinika, na tini bulumakau, na bisikete, na rewa bata, Red Cow, upu! Da sa kusima sara ga na ika tu qo, qai mai tu tale na kena urunivonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, Wailei. Tokona na noda bisinisi na gone iTaukei e Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Vinaka saka vakalevu na veitokani tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Radio Bula Duavata e San Francisco. Da duavata tiko kei na noda vulagi mai na noda vanua lomani o Viti. Sa vo e 8 na miniti me 6 na kaloko. Qasenivuli, ni tomana saka na nomuni vakamacala. Tou sa tekivu mada yani na vosa oqo na vei, tolu ga na matanivola. Ma tolu ga na matanivola, dina, e sega ni wili me vosa, e wili me ikuri. Me ikuri ni vosa. Kuri liu, e? Kuri liu, io. Okay, au sa na goleva mada, matai ni dau vakayagataki vata kei na nauni. Kua ni nanuma tiko ni nauni e tautauvata kei na noun vakaperitania, e sega, rau duidui. Io. Dua na mataqali nauni ena vosa vakaviti, na nauni raraba, kena ibalebale, e dau vakalevu ga me na nauni e kena mata tiko na na. Ni da cavuta me vaka, na draki, na gone, na vanua. Kevaka kena nauni, sa yaco tiko na nauni raraba, e? Na dau liu vua na na, ena vosa vakalau, na liu vua na a, sega ni na. A draki, a vanua, a koli, a pusi. Ori kece qori a nauni. Ke, na cava na kena ibalebale ni kuri liu ni nauni na vei, e rua tiko na kena ibalebale, na duidui vakalailai. Kena imatai, me kumuni vata na yavu ni nauni. Me vaka, na veivale, na veivale, kena ibalebale, e dua na veivale au raica tiko mai kea, kena ibalebale, sega ni dua na vale, e vica vata na vale eratou kumuni vata ena dua na vanua, e dua na veivale. E dua tale na veikau, na veikau na vanua era kumuni vata kina na kau. Na veikau. Tou yacana so na vanua na veicoco, na veico, se na veicoco. So na vanua e duidui vakalailai na kena ibalebale. Na veiniu, na veiniu, au lako mada i noqu veiniu, kena ibalebale na vanua au tea vata kina, e vica vata na vuniniu. Na noqu veiniu. Na veivatu, na vanua e tiko vata kina e levu na vatu. Levu na vatu. Se, na vanua e robota na vatu, na veivatu, na veivatu loa. Na tale, levu tu na, ia na dua na ibalebale ni vei qori vaka me dua na vanua e soqoni vata kina e vica na ka. Dau cavuti vakalevu baleta na kau, e? Na kau e tei, noqu veisila, eda rawa ni kaya, mai na iVola Tabu, tukuni tiko beka na loga ni vaini, e tautauvata ga kei na veivaini, na veidakua, e dau a ibole mai Sawani, na ruku ni veidakua, ia na vanua e tubu vata kina e vica na vu ni dakua. Ia, dua na ibalebale ni vei. Okay. Kena ikarua, ni cavuti vata kei na nauni raraba e vakaibalebale ena gauna. E kena ibalebale kece. Kena ibalebale kece. Me vaka, kevaka au kaya veisiga, e kena ibalebale siga kece. Ke au kaya veibogi, bogi kece. Veimataka, mataka kece. Na veisiga levu, siga levu kece. E rawa tale ga ni druataki me veivei. Au dau vakananumi koya na veiveisiga. E sega ni cavuti vakalevu, e dau cavuti. E sa me kena ibalebale, na vakabibitaki kina ni sega sara ni dua na siga e lutu. Ia, na ivakayagataki vata kei na nona raraba e vakaibalebale ena gauna. Ia kevaka e sega ni vakaibalebale na gauna, e sega ni kena ibalebale kece, e kena ibalebale eso. Me vaka na veivanua, e sega ni kena ibalebale na vanua kece. E kena ibalebale eso na vanua me ratou wili vata. Ia e viavia balebale vata na ibalebale ruarua oqori. Ni vakayagataki kei na nona raraba e vakaibalebale na gauna sa kece. Veisiga, veibogi, veimataka. So, ia, vata kei na vunikau, kei na ka e bula vakataki koya, me vaka na veiulunivanua. E sega ni kena ibalebale ulunivanua kece na veiyasai vuravura, sega, ia, e dua na vanua da rai tiko yani, vica vata na ulunivanua, ratou veivolekati tiko. Ia sa imatai ni vakamacala beta na vei, na kena vakayagataki mai kuri liu ni nauni. Nuitaki ni sa matata qori. Matata vakavinaka sara tu ga. Na veiulunivanua, e? E sega ni kece. Io. E so ga. Sega ni kece. Io. E kuri liu. Na veikoro. Veikoro. Io, eda ka dau kaya vakalevu. Mai Kadavu e dau vakalevu me druataki na kena nauni. Ena vosa vaKadavu dau vakalevu me na veikoro, me kena vaKadavu na veikorokoro. Na veikorokoro. Veikorokoro. Io. Io, e dua na vosa vakaviti qo. Io. Dou sa bula vinaka mai na veikorokoro. Io, dau tukuni vakalevu me kacikacivaki qori. Au nanuma tiko, baleta beka o koya, baleta ni nona sa dau Ratu Walesi tiko, e dua na, o Ratu Avakuki beka na Tui Tavuki, ko e Ratu Walesi dua na gauna. E dau nona ivosavosa qori, na veikorokoro. E levu tale na vanua era kaya ga na veikoro. Io, au nanuma de ni o cavuta na vuqa na koro, o cavuta na veikoro. Na vei, io, donu. Io, e so era kaya na veikorokoro. Ia so era vakacala, era kaya sega ni, baleta ni e vosa ga vaKadavu na veikorokoro. Na veikorokoro, na veikorokoro, e? Io, e so dau vaqo, e cala kevaka au na vaqo. Na veikorokoro mai na yatu Lomaiviti. Donu me veikoro mai na yatu Lomaiviti. Ia, e donu vei au qori, na veikoro ga, kua ni veikorokoro. Veikorokoro, e na veikorokoro mai na yatu Lomai, e na vosa, na veikorokoro na vosa vaKadavu. Vosa vaKadavu, qori, o Ratu Vakuki vata kei, o cei tale dua, o Ratu Coka, o Coka. Ia. Mai turaga ni Galo, qori tale ga dau kauta vakalevu ga na tovo ni vosa vaKadavu, ena so na nona vosa, ena kakaburaki. O, ia sa vinaka da mai kila tiko, e? Dau levu sara, dau na gauna mada ga au se tiko kina i vale i Walesi, dau tukuni sara ga vei au. Io. E sega ni dua na vosa vakaviti qori. Na veikorokoro, ia, na veikorokoro mai Kadavu, sega. Na veikoro mai Kadavu. Ia, donu qori, io. Toka na kena vosa raraba na veikoro, sega ni veikorokoro. Io. Sa dina. E sa vinaka me da kila tiko, e. VaKadavu ga, keitou sa dau tukuna na kena vosataki ga vaKadavu, ena veikorokoro mai Kadavu. Ari. Ia, sa da vakavinavinaka tiko ena vuku ni veitalanoa, muta mana mada. Dua tale kena vagataki na kena, na vosa na vei. Oi, ia ni sa oti ga, sa oti ruarua na vakayagataki ni nauni, ni sa daru sa rawa ni dewa ina kena ibalebale ena vosa ni veiwekani. Vosa ni veiwekani, mai. Io, okay. E vakayagataki vata kei na nauni, ia e vukica na nauni me vu. Okay, ni o na vakayagataka na ikuri liu na vei, me sala vata kei na ikuri muri na ni, qori sa tukuni tiko, sa vukica na vosa na nauni ni veiwekani me sa vu ni veiwekani. Kena ivakaraitaki, dua na vosa ni veiwekani na tama. Na tamaqu, na tamamu, tamana. O ira kece qori era nauni raraba, vosa ni veiwekani. Tina, tina tale ga, luve, luvequ, tubu, tubuqu, tuka, tukaqu, cava soti. Ia, kevaka au vakuria i liu ena vei, qai vakuri i muri na ni, au na vukica qori me vu, e rawa ni nauni tale ga, ia e duidui na kena ibalebale. Me vaka, keirau veitamani kei Jo. Kena ibalebale e dua, e tamaqu se o yau na tamana. Ni keirau veitamani. Nanuma tiko na kena vosavosataki vakadavu sa na sega ni vei, sa vi. Veitamani. Na veitamani. Veitamani. Qori, qori. Veitamani, mai Vanua Levu, e dua tani sara ga, era sega ni mai Vanua Levu, era sega ni vakayagataka na vosa qo na vei, era vakayagataka na vosa na tau, qai kena ikuri na na, kena ikuri muri na na se na saiva. Me vaka vosa vakaLau, vosa vakaBau, e viavia tautauvata, veitamani, veiluveni, veitinani, ia ni ko yaco i Vanua Levu, o na sega ni kaya veitamani se veitinani, ko na tautama. Oi. Io. Erau tautama se tautamana. Erau tautinana. E rawa ni vakayagataka tale ga na vosa tale ga qo, rawa ni vuki tale me nauni. Na kena me dusia, e le rua se sivia, eratou veiwekani ena vosa ni veiwekani ya. Kevaka o Susi vata kei Mere, erau tautaci. E vosa vakaCakudrove, erau tautaci. Cakudrove, Macuata, e tautauvata, Bua, ra kaya, erau tautaci, kena ibalebale rau veitacini. Oi. Rau tautamana, rau veitamani, rau tautinana, rau veitinani. Vanua Levu taucoko na itovo ni vosa ya, sega ni vei, na kena ikuri liu na tau. Sa dina. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veivakararamataki tiko. Sa da matalau na rogoca so na vosa, e? Isa, sa dina, io. Tautamani. Tautamana. Sega, tautamana. Tautamana. Io, sega ni tautamani, tautamana. Au vakabauta ni yaco beka mai keri na vakasama ni nodra dau tukuna tiko mai na Moira, e? Qori na lequ tou. Ai. Duidui. Oi, duidui. Io, na tou e dua na vosa, io, na tou e dua na ikacikaci vei tamada ena so na vanua ni yasayasa i ra. Na tou, na toutou, na va, na vava. E levu na ikacikaci vei tamada ena, qori yaca tiko na imasuti. Na imasuti. Iko na kaci vei nomu, vei tamamu, iko na kaya, i tou. Se i toutou, i va, i vava. Levu tu, levu tu na kena, i vitna, so na vanua mai vunaniu ra kaya, i vitna. Au nanuma de sa lavetaki mai ena vuku ni vakasama vata qori. I tou tama. O, ia, sega, sega, sega. Na matai ni duidui, na matai ni kena duidui na icavucavuti, e sega ni tou, i mai Vanua Levu e tau. But na kena ibalebale tale ga e duidui. Na tautamana, kena ibalebale veitamani. Na tauluvena, veiluveni. Na tautubuna, na tautubuna, ka ga e lasa kina, na tautubuna, kevaka e rua rau tautubuna mai Vanua Levu, e rua na kena vakadewa vei keda i Lau, Bau, Kadavu, e rawa ni kena ibalebale na veitukani se veitubuni, se rawa tale ga na kena ibalebale na veivugoni. Tautubuna. Tautubuna, io. Kevaka o susu mai Vanua Levu, na nomu momo, e sega ni dua na momo mai Vanua Levu. Oi. Na gane i tinamu e tubumu. Kena ibalebale drau tautubuna kei na gane i tinamu. O iko tale ga na tubuna. Ga na itovo mai Vanua Levu. E se vakayagataki tiko ga kina na gauna sara tou veitalanoa tiko kina. Io, sa veisau, sa levu na ka sa veisau, sa veicurumaki. Ia tarogi mai Vanua Levu, e so na ka, sega, sega, e sega ni bau rogoca qori. Ia, baleta ga ni sa veisau tiko, io. E levu na vanua sa veisau na noda ikacikaci se na vosa ni veiwekani makawa, sa da muria ga na ka da rogoca tiko i Suva, e. Se na koronivuli, se na vanua ni cakacaka. Ia na kena itovo dina, e levu na ka dina sa vaqori, sa vaka na veikacivi na tako, lavo. Ia, dua na veikacivi dredre ena so na vanua. Ia, e so vanua sa sega, sa waicala, e, sa sega ni ra veikacivi na tako, lavo. Sa levu ga na brother, sister. Dina qori. E? Io, qori mada na gone yasayasa qo, au dau vakadodonutaki ira, lako mai, o cei na gone qori? Oi, qori noqu bro, noqu bro. Qo noqu sis. Ia, sega ni bale vei ira na gone, e bale ga vei ira na itubutubu, ra sega ni vakavulici ira vavinaka. Noqu bro. Io. Tara, o ga tiko na yalewa qori, o wai qori, au sega vakadua ni au rogoca me tukuna qori na ganequ. Rawa ga ni noqu sis. Ia. Ia, gone Susu i Suva, e? Ia, na vosa e rua mada ga qo, au riba tani mada na vuku ni vakasama. Na brother na sister, e rawa ni biu tale ga na vuku ni vakasama ni pato kei na veivosa vovou sa yaco tiko mai qo? Io, io, e dina, io. Brother, bula. Ia na kena duidui ni da kaya na bro se na brother kei na sis, e sosomitaka e dua na vosa makawa. Na ka e duidui kina na pato, na pato e sega ni sosomitaka. E sega ni dua na vosa makawa me kena ibalebale na lako sega ni vakaivava. E sega ni sosomitaka e dua na vosa makawa. Oi, oi, oi. Ia na kena duidui. Kena duidui, ia. Vosa vou, io. Ia, kevaka dua na ka au dau kaya tiko, levu na vosa, na vosa dina. Kevaka mera kila na itubutubu na nodra lecaika na gone era na kurabui, era sega ni dau kauwaitaka, e? Au dau tarogi, au kila, se macala sa kaya oti qo se sega. Au dau tarogi ira na gone na noqu yasayasa i ke, nomu ta vakumi se sega? So ra kaya, io, vakumi noqu ta, kumi levu, kumi lailai noqu ta. Okay, vakacava ra gone kevaka dua na tamata e tubu ga i ke na vuti ni loma ni gusuna kei na ucuna. E vakacava ya? Ra kaya kece, e vakumi. E sega ni dua e kila na vosa na somu ni wai. Io, sega ni dua e kila vei ira na gone i ke. Era kaya kece, kumi. Na gauna oqo? Gauna oqo. Vakaraitaki ni lecaika vei ira na gone. E levu tu na yacana veivanua, e tiko na rogo mawa, cava so. E levu tu na yacana veivanua. Oi. Ia. Na somu ni wai, e tiko tale so na yacana. Veivanua, tiko. Dua sa cavuta qori na rogo mawa. Au na sega ni tukuna, au vakacava sa daru sa biuta ga me taro ni macawa mai qo. Na cava so na yaca ni somu ni wai ena noda veivanua? Cava so na yaca ni somu ni wai ena noda veivanua, e? Io. Sa dina. Ia, sa na qai biu me macawa mai qo, e? Ia, daru lesu tale mada yani na vuku ni sa vo tale e vica vei kedatou na vei. Io. Ena vosa na vei. Io, oi, io, okay, toso mada sa oti ga na vei na vosa ni veiwekani, ni sa oti ga, na kena vakayagataki vakalevu na vei, e yacana tiko na vu veisau. Na vu veisau, ni o vakuria e dua na vu, sega ni nauni, ena vei, qai so, o na vakuria tale ga ena ikuri dewa, e kena ibalebale ni dusimaka na ka e dui caka vei koya e dua. Me vaka, au rawa ni taura na ligamu. Kevaka au taura na ligamu, o iko tale ga taura na ligaqu, e daru sa veitauri liga. Ia. Donu. Io. Na yacana tiko na vu veisau. Kevaka au lomani iko, e iko qai lomani au, e daru sa vei? Veilomani. Veilomani. Kevaka au vacuki iko, au laduki iko, o iko qai laduki au, e daru sa veiladu. Veiladu se veivacu. Veivacu, se veikoba, se veisou, se veiqou. Ia na yacana qori na vu veisau. Cava tale so beka na ivakaraitaki. Io, kevaka au kemu meca o yau, o iko na kequ meca, kedaru daru veimecaki. Veimecaki. Qori dua tale na ivakaraitaki ni vu veisau, e dina ni koya qo e vakayavutaki na nauni na meca. Dua na kena ivakaraitaki, e dau veimecaki na kikau kei na gata. E so na yanuyanu lalai e noda vanua, kevaka e tiko kina na kikau, ena sega kina na gata. Kevaka e tiko kina na gata, ena sega kina na kikau. Ia, dua tale na taro qori, au kila, da kila kece na gata, e sega ni levu na, so na vanua na gata, so na vanua na guata, so na vanua na balei. Ia, vakacava na kikau, cava na yacana mai Kadavu, na cava na yacana mai Lau. Au mini taura rawa na ramp, ai. Mini taura rawa, ia, dua na manumanu vuka, kilai levu na kikau. E, kikau. E vakayacani sara vua e dua na turaga mai Bau, o Kikau, Joni Kikau, e levu tu na kikau mai Bau. Ia, na yacana mai Lau na kaisevau. Io, na kaisevau. Ia, qori yacana mai Lau, yacana mai Vanua Levu, kaisau. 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 Dua tale ga turaga dau kakaburaki na yacana o Kaisau. Io. E yacana turaga ni Qamea. Io, Kaisau. Io. Mai Kadavu, vosota, au sa guilecavi na yacana mai Kadavu, na qai raica mada, e. Ia na manumanu dravudravu, buibalavu, manumanu vuka, e. E dromodromo wavoki na yaloki ni matana. Dau tagitagi wavoki tu na so na gauna. Na cava? Dau tagi wavoki tu na, Ia, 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 dau memela na domona, rogorogo vinaka. Ia, memela na domona. Na kaisevau. Ia, na kaisevau ni yacana mai Lau. Ia na veivanua i Viti, kevaka e tiko e dua ni, vakabibi ni yanuyanu lalai, yanuyanu lelevu sega, e tiko ruarua kina. Yanuyanu lalai, me vaka mai Moce. Mai Moce, mai yanuyanu Moce, awa, e dua na qori, awa mada. Yanuyanu Moce, e sega kina na kaisevau, e tiko ga na gata. Sega, au lasu. E sega kina na gata, e tiko ga na kaisevau. Ena yanuyanu o Koroni, rau veitaravi kei Moce, tiko kina na gata, sega kina na kaisevau. Levu na yanuyanu vaqori, batiri rau veimecaki. Kaisevau, se na kikau, vata kei na gata. Sa dina. Io. Ia, dua na ka dina, kevaka ia na yanuyanu lelevu vata kei Viti Levu, tiko ruarua kina. Kevaka ni a rogoca dua na gauna ni ra sa mamake tiko na kaisevau, se na kikau, a kena ibalebale sa raica dua na gata. Kaukauwa ni nodra veimecaki. Ia dau na ibalebale na vaka na veilomani, na veicati, erau sa veicati, erau sa veiba. Na ka kece qo, au cakava vei iko, iko cakava tale vei au. Ia na veimecaki. Veimecaki, na veilomani, na veitauriliga, na veimositi, veidomoni. Dua na kena sere ya, veidomoni e sega na kena wai. Ia, dua na ibalebale ni veidomoni, kena ibalebale e dua, o ka e domoni ka, o ka e domoni ka tale. Rau sa veidomoni. Vakadavu beka na kikou. E rawa ni dina qori, kikou, e? Ia. Qai dua tale na noqu, noda me saumi na taro mai maca mai qo, kuri ni taro me saumi na maca mai qo, cava so na yaca ni kikau ena veiyasai Viti. Au na qai vakadeitaka se kena vakadavu na kikou. Rawa ni dina. Ia. Io. Daru, e rua na taro sa lako mai qo, sa takoso mada na rua na taro qo, e? Naka, io, io, donu. E vakaraitaka tiko mai o dua na weka qo, Nick Lewenilagi. Dua na taro, rogoca tiko vei ira na itabagone na vosa qo, vena. Au lako vena hibiscus. Io, sa vaka me vakayagataki vakalevu sara tiko ga ni vakadodonutaka mada. Io, sega, e vakayagataki vakalevu na vena vata kei na vana. Vata kei, au sa raica tale ga so na vakayagataka na veina. So sa vakayagataka tiko na gona. Io, gona. Ia, na gona e dua tale sara ga na kena, sega, qori sega, qori e vosa dina. Oi. Na gona qori e vosa dina, io. Io, gona, donu vinaka qori. Ia na vena, au sega ni kena icala, ia sa vakayagataki vakalevu. Sega ni gone wale ga, au rogoca vei ira eso na qase, na itubutubu ni gone, era kaya tale ga, dua beka na ka au wilika tiko na ivolamata, volai tu kina. O koya e kama vei na buka. Ie. Kama va na buka? E kama vei na buka. Na ka e volai tu. Ia, kama se laucoqa vei na motoka. E dodonu me cava? Laucoqa ena, e? Ena buka, ena motoka, io, na kena dodonu. Io, e sa vaka e kaukauwa mai na veina, vata kei na vana, vata kei na vena, dina qori, baleta ni vosa vakarewa. Na kena vakarewa e sega ni dau cavuti na ena, cavuti na vana. Me baleta o qai rewa, iko na qai rogoca kina, o yau, au qai la mai Vanabasi. Vanabasi. Io. Sega ni ena basi. Io. Ia baleta ni vosa vakarewa, e vosa tale ga vakasuva, vosa vakalabu, vosa vakatamavua, vei ira kece na vanua qo, na iTasiri, era vakayagataka kece na vana. E so na vanua sa veisau tale na vana, vana mai vena. Ia, vakalevu ga, me vaka o kaya tiko, o vodo mai Vanacava. E tiko e vei, tiko vanadela ni teveli. Ena vosa vakarewa ya. Vosa vakarewa, Naitasiri, Kalabu. O Raivana. Io. Dua tani na Raivana. Oi. Raivana qo na dauvena. Io, au kaya tiko gona na kena sa vagataki tiko vakalevu na kena bale e dua na veivaga qo. O koya e lako ena hibiscus. Io, se lako ina hibiscus. Io, sa lako ena hibiscus. E sega ni me lako eda vakayagataka na i. Kevaka e tiko kina eda vakayagataka na e. E tiko ena soqo ni Ancient Toa. Au via lako tiko ina soqo ni Ancient Toa. Io, e sa toto, e kaukauwa sara tiko na kena vagataki na vena, e? Ia, e sa kaukauwa, au vakabauta ni e levu na vosa vakarewa se yasayasa vakarewa sa vakayagataki nikua ena veivosaki raraba, e? Na ta rogo vakalevu na warai. Ia, warai, warai, warai. Io. Ia, qori e sega ni vosa, e se, macala ga, sega ni vosa vakabau, sega ni vosa vakalau, sega ni vosa vakadavu, e vosa ni vei, e vosa ni levu na vanua, ena yasayasa vakarewa, kei na yasayasa vakatailevu. Vata kei Naitasiri. Baleta beka ni o Suva, e tiko na yasayasa, o Suva tale ga, o Suva, na koro, na vosa vakaSuva vou, warai, na vosa vaka-Waiganake, vata kei na yasayasa qori na Navakavu, e. Era vakayagataka na warai. Ke mabale na vanua o Suva, e kaukauwa sara kina na warai. Sa wavokiti Suva na warai. Sa rauta me warai, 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 e. Ke mabale, kevaka au na tukuna vaqo, au lako ina hibiscus. Io, qori na kena dodonu, e, qori e vosa vakabau, qori e vosa vakabau. E, kevaka au na tukuna vakarewa, au qai vana hibiscus. Donu, kena vakarewa qori. Io. E sega ga ni dua na vosa ya. Au lako vena hibiscus. E vosa vakarewa, ko ga au kaya kina, na noda vosa veicurumaki ena tauni, e sa veicurumaki, sa curu kina e so na vosa vakarewa. Okay, ke mabale, ia e sega ni kena icavucavuti dina ya. Au lako vena hibiscus. Io. A? Au lako vena hibiscus. E sa vaka e, sa vaka e vakarau mai ni noda veivosaki, ai? O ratou lako i vei? O ratou lako vena hibiscus. Io. E dodonu me ratou lako ina hibiscus, ratou lako ina hibiscus, ratou lai saradi se ni toa. Sa dina. Ia au kaya na, ni sa dua na ka sa matau, e sa da na cavuta, sa da nanuma tiko ni lai dina, e? E dina, io. E vakabauta vei Mister Leonilagi Nick. E vakabauta ni kena icavucavuti dina, e? O yau lako ina hibiscus. Io, qori. Tou mai lako ena Adi Senitoa. Io. Ia kevaka me vakalau, sa dua tani na, tiko, au e tiko ena Adi Senitoa. Ia me vakalau, na ena sa ina, na ina sa kina. O lako mada kina vale mai. O lako mada kina vale mai. Ko laki vei? Io. Kau laki sara Adi Senitoa. Hai. Kwa, mui, donu. Ia, e dua na taro, dua tale na taro lekaleka sara, na cava na ibalebale ni somu ni wai? A cava na ibalebale ni somu ni wai? Se qai vakamacataki au tiko ga na somu ni wai. Somu ni wai, se ni vosa, ko na vuci ni taga ni tubu tiko i ke, ia na somu ni wai. Oi. Au vakabauta vei turaga na itate. Ia sa donu e nia, dua taroga tiko ga na ibalebale ni somu ni wai. Ke bale a na somi ni wai, se na rogo mawa, kena veimataqali yaca tou na qai kila na macawa mai qo, e? Ka macawa mai qo, au na qai tukuna vei kemudou na yaca kece e tiko vei au, dou qai cau tale ga kina kemudou, se cava na yaca na mai Tavuki. Ni cava na kena ilo mai Tavuki? Au kila tu beka ga na somi ni wai, e? Ni wai beka. Ia. Sa donu, ia, Rani, au raica ni sa sivi na 6 na 20 na miniti, ia, sa voleka ni cava na nomuni talanoataka mai na vei, se ni. Oi, ia me, okay, dua tale na ibalebale ni vei, e dua au sa tukuna oti ni vakayagataki vata kei na vu, e kena ibalebale, e dua e cakava vua e dua, e caka tale vua e dua, e caka tale vua, e? E dua qori e dua. Ia, so na gauna, e kena ibalebale, vakatau ena vu cava e vakayagataki. So na vu, e kena ibalebale, e caka vei ira na tamata, e sega ni cakava na ka. E caka vei ira na tamata, sega ni cakava na ka. Okay, balebale, vakarorogo mada. Kevaka o kaya na vosa, eda kila kece na vosa na cula. Ia. Kila kece na cula, levu tu na kena, e vakayagataki Viti taucoko. E duidui beka ga na kena dewa, ena vosa vakaviti raraba na cula. Mai na yasayasa i rara da kaya vakalevu na culatia. Ia na cula e tautauvata. Era na kaya, me cula na noqu sote. Qori, gone qori me cula. Me cula ina COVID, se cava. Ia. E? Io. Au cula tiko na kula. Ni ibe. Ia, kevaka da bulia na vosa qori me vu sega na kena dewa, eda na kaya, rua na kena ivosavosataki, kevaka o druataka na vu na cula, me culacula, kena ibalebale au cula e dua na ka. Na cava o cakava tiko, au culacula. Qori e druataki na yavu, na cula, kena ibalebale au cula e dua na ka. Sega ni au tukuna se cava. Ia kevaka o vakayagataka na ikuri liu na vei, na kena ibalebale e caka vua na tamata. Kena ibalebale kevaka o kaya, au veicula tiko. Au cula e dua na tamata se dua na gone. Veicula. Okay. Mataqali vata, kevaka au cavuta me baleta na taba. Taba, kena dewa, tabaka. Okay, na cava o cakava tiko, au tabataba tiko. Tabataba, rawa ni kena ibalebale ni o tabaka e dua na ivola, tabaka e dua na pepa, dua na ka vaqori. Ia kevaka o veitaba, o tabaki iko. O tabaka ga e dua. Se o tabaka e so. Tamata, so rawa ni lelevu, rawa ni lelevu. E tamata. E? Na vacu. E vacu, kevaka o vacuvacu tiko. E, o vacuka. Vacuka e dua ga na ka, vacu taga se cava beka, e? Ia. Ia kevaka o veivacu, o vacuka dua na tamata. Ia, e tukuna na duidui ni kena na, e sega ni tukuna se o cei. Ia e tukuna tiko ni kena nau ni qali, e tamata, e sega ni manumanu, sega ni ka wale. E sega ni ka, e? E levu tu na vu e vaqori na kena icakacaka, e? Kevaka e kena ikuri liu na vei, e kena ibalebale e caka vua na tamata. Cava tale mada e so na kena ivakaraitaki. E levu tu, levu tu. Na viri. Kevaka o viriviri tiko, viriviri tiko, ia, o viri maqo, viri koli beka. Ia kevaka o veiviri, ia, kena ibalebale, e lauta e dua na tamata, na noqu viri. Ia na kena duidui, ia na ibalebale ni veikuri liu. Sa matata qori. Ena sa vakalevu kemu. Au vakabauta sa, e dua tale o ni veivakaraitaka, se? Sega, au sa na maroroya tani e dua, baleta na macawa mai qo, na iotioti ni vei. Iotioti ni vei, ia, na iotioti ni vei, daru qai mai vakaotia na macawa mai qo. Sa tobo kedaru koso na gauna. Au vakabauta vei kemuni na veiwekani lomani. Da sa mai vakavulici sara tiko vakavinaka vei qasenivuli ena veisiga Lotulevu. Dua na ikorokoro na muru itukutuku ni se bera ni muru gole na turaga. Dou vaqaqa mada cava na somu ni wai mai na nomu vosa. Io, na qai vaqisia mada. Ia, vata kei na kikau. Ia, na kikou. Kikau, ia. E rawa ni au kila ni kikou, au kila ni dina qori, ia. Na veiyasai Viti, na cava na kikau. Vata kei karua ni taro, e tiko tale e dua na mataqali kikau levu, e kune ga loma ni veikau. Cava na yacana? Tou na qai sauma ena macawa mai qo, e? Anu, ia. E, kena ibalebale na macawa mai qo, na veimataqali yaca ni somu ni wai ena veivanua. Ia. Na kikau, kikau levu, kei na iotioti na nodatou vakasama na vosa, na ikuri ni vosa qo na vei, e? Se na kuri. A vo e dua na ivakamacala ni vei. A vo e dua na ivakamacala ni vei. Ia, dua mada ga na iotioti ni nomuni itukutuku vei keimami, se bera ni o ni gole. Ena vuku ni kena sagai me maroroi tiko na vosa vaviti, e? Sa levu na kena veisola tiko na vosa vaviti ena gauna oqo, sa vakayagataki tiko vakalevu na vena, gona, e? Ia, donu, ia. Kemuni na itukutuku, vakavulica na gone, e? Vosa vakaviti vei ira, e, na ka bibi duadua. Ena nomu vosa, na vosa o kila vinaka, kua ni via soguta na vosa vavalagi, sega ni nomu vosa. Ia, era na vulica ga mai koronivuli kei na veigaunisala, e? E, kei na TV, era na vulica na vosa vaAmerika. Ia, i vale, era vakavulici na vosa o kena dau kina, kena ibalebale na vosa mai nomu koro, vosa, na vosa ni vanua o susu mai kina. E, na noqu vosa lekaleka ga ni vakadre qori, kua ni vakalolomataki ira na gone ena dua na vosa iko kila vakavo. A vulici ira na vosa, o kila vinaka ya na nomu vosa dina, na vosa o susu mai kina, vakadewataka vei ira na gone. Era na qai vakavinavinaka vei iko ena veigauna mai muri. Vinaka sara vakalevu, vinaka sara vakalevu, Tuvaula, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena vuku ni nomuni solia na nomuni gauna ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kei kemuni taucoko sara na gone o ni sema tiko mai, vakabauta sa taura vinaka na vakasama ya. Kena tale ga na qase cake. Vaka sa mai curumi uciwai tale na nodatou vosa vakaviti ena veiveigauna, e. Ia, da sa vakavinavinaka ena macawa mai qo da na qai tomana vakalailai na noda veitalanoa. Au kila ni sa toka keda koso ga na gauna ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Momoce toka mada na itikotiko vakaturaga mai Delaimakotu. Tou na qai mai sota tale ena macawa ka tu mai. A malo vakalevu sara. Malo sara vakalevu. Na mataniciva au a vakawaletaka, au biuta e matadra na vuaka. Veivutuni niu qai yadra cecekala, sa sega tale niu kune yarawa. Isa lai gauna mo ni lesu tale mai, meu mai vuli tale vakalailai. Na domo memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Au a vuli tiko ena kena gauna dina, au a vakawelewele voli kina. Uki tabataba niu sa sivia, rai uki sa toboka na buina. Isa lai gauna mo ni lesu tale mai, meu mai vuli tale vakalailai. Na domo memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Isa lai gauna mo ni lesu tale mai, meu mai vuli tale vakalailai. Domo memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Au sa na mai oca tu na cola taga me vaka na ose ni siliara. Au nanuma lesu na noqu mataniciva, sa rauti au na noqu lialia. Isa lai gauna mo ni lesu tale mai, meu mai vuli tale vakalailai. Na domo memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Na domo memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Na domo memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916 349 6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916 349 6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Ei, dou vakatotolo tiko, dou sa yalo balavu dina. Se bera mada ga ni tou volivoli, qai yawa tale tu na sitoa. Tou lako, tou lako. Sega ni yawa na sitoa, e voleka tu ga qo mai Oli Mart. Qai vinaka ni sa tu kece sara ga kina na ka tou gadreva me baleta na noda tou ilakolako. Oi, vinaka sara ga. Tou lai voli roti kari madeni kina. Dau tu vei iratou na veisiga na kari mateni se mince kei na sausage roll. Qai ratou makutu tale ga na vakasaqai vakasigalevu na veisiga. Kerea tale mada na address. 4525 Montgomery Drive, Suite 2, Santa Rosa. Dou vakavakarau tiko beka ki na dua na auga ni matavuvale se nomudou volivoli ga vakamacawa? Gole taumada ki na Maoli Mart. E sa tu kece kina na iyaya ni kakana, na iyaya ni ti kei na veika lalai tale eso ka dau dredre na kunea. Ratou rawa tale ga ni kauta yani nomuni volivoli kevaka o ni tiko mai na Marin se Sonoma County, ka dredre na nomuni veilakoyaki. Veitaratara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2, Santa Rosa, California. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Cava noqu cala mo biuti au? Bula ni vakawati qo sa luluqa mai. Au tawakenaca rawa na veisau ni lomamu. Se ratou lalai na gone ko sa gole tu. Au nanuma ga ni daru yalayala mate. Veibiau ni vakawati. oti qo me daru sokota. Ra kaya ni toba malumu dau keleva na waqa. Ia daru yalayala me draki case vinaka. Nomu gauna sa vaka na koula, rui dredre me volia. A tagitagica na yaloka ni matanivonu. Mo kila ni na dei tu ga ena yalayala. Luvedaru era tauvutuguna mo lesu mai. Dau ni vuravura, sega ni sauma rawa na nomu tikina lalano. Au davo ka vakatataro lo e lomaqu. Na iyaloyalo ni matamu ni vovotu mai. Uku me vaka na loa nomu veicavilaki. Tauvi au na kena uca vakila na momosi. O tagi vatu ni kavara ko veilecayaki. Ni kaliraki mai e saqu raqu ka lomani. Luvedaru ra tagi ni yali na vakatinani. Vuravura ni yali mai na itovo ka veitamani. Tagi tu vei Tamada mai lagi, maroroi dau lomani. Ke mani yaco mo na lesu mai vale, tou veirai bula tale. Ka tikina beka neitou vinaka me keitou vosoti. Veitausi oqo e sa kania neitou bula. Va mo lesu mai e vale, me oti na rarawa oqo, me da tou veilomani bula vou. Na iboi ni salusalu qo ena sega ni yali. Ko suiqu dina ni ko ucu mai e serequ. Au na dakarona voli me yacova ni oti. Iyalayala qo ko mate na kena iotioti. Nomu cala kece mo kila au sa na vosota. Ni ko tagi se rarawa mo qai rai vei Jiova. Me talanoa ni nodaru gauna sa maroroya. E loqi tabu ni utoqu a tu ga na e loma. Tagi tu vei Tamada mai lagi, maroroi dau lomani. Keimami a Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na Southern Swingers vei keda, matasao levu na Kasaleka mai Kadavu. Ena veiliutaki makawa nei Ben Balewai, na iloloma au solia tu vei cei? Vei kemuni na watiqu. Sa vo toka vei keda e 14 na miniti me 7 na kaloko, vakabauta ni na gauna tale ga oqo meda sa na mai veitataunaki kina. Dua na ka na noqu vakavinavinakataka na noda gauna vata tiko kei Paula Qereti, sa mai cava oya. Ni mataka tale, drau na sega ni sema vata kei Una Vunidakua, eda na mai veisemati tale ena iotioti ni siga ni mataka. Ke bale mataka dua tale na siga, noda mai veitomani tiko ena noda vatavata vakarautaki oqo na Radio Bula Duavata e San Francisco, me na kauti keda vata tiko mai. Sa lutu sobu na karobo e yasana oqo, Pacific Standard Time, au a vakaraitaka tiko yani vei kemuni. Kila ni da na marautaka na vo ni aua ni siga vinaka nikua. Kevaka beka e so na vosa beka au cavuta e taubaleca beka se sakasaka ena yakavi vinaka nikua, me vaka na nodatou matavuvale, au sa kerea saka tu yani nomuni veivosoti vei kemuni. Au kila ni da na veisereki tiko vakavuvale ena veiyakavi taucoko sara. Noqu sere ga ni vakamoce vei Kai Bals Rosei. Sega ni macala se tiko beka mai noda vanua se sa tiko tale qo. Vata tale kina vei Bill Tilaks Kauwale, mo bula. Drau bula, drau bula. Vaka tale kina vei Ioane Yali mai Seru, Malala Gavesi, i kemuni taucoko sara na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Daru qai mai sota tale ena yakavi ni siga ni mataka me yacova na gauna oya. Ni vakacegu vinaka. Ni sa tei moce toka mada. Ni moce, ni moce, ni moce. Moce mada Miri Warwick Smith. Vinaka na sema tiko mai, e. Voleka mai mo sa lako, loloma levu vei iko. Voleka mai mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Gauna sa sivi, rui maleka, au nanuma. Voleka mai mo sa lako. Loloma levu vei iko. Voleka mai mo sa lako. Nanumi au niu tu eke. Dau lomani mo vosota. Nodaru gauna sa mai cava. Kena kamica tomani tale. Nodaru lasa rui gasagasa. Nomu tu yawa au galelu. Matamu vei au e dei tu ga. Voleka mai mo sa lako. Loloma levu vei iko. Voleka mai mo sa